Okay. Uh, welcome, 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 welcome. Uh, katika kipindi chetu mm? Uh, Boniface Moimbo, welcome brother. God bless you. Jana, you sponsored our show, and we really thank you so much. We were live on air yesterday, courtesy of Boniface Moimbo. Though you went missing for a while, I didn't see you being active like other days. But then we felt your presence because you are one of our fans who really sponsored our yesterday's show. Thank you guys. It's six minutes past nine o'clock. Majira ya Afrika Mashariki. And I'm happy to see you here in this platform. Without you guys, I cannot be here. And I really thank you so much for being our diehard fans in this platform. You are the people who built this platform, and you are the people who are the pillars of this platform. So I really thank you so much. The people who join us on a daily basis, I really thank you, thank you, thank you most sincerely. Our visitors, welcome, feel at home. We have a number of visitors today, and I hope they will find chance to say hi to us live on the screens and maybe have a word with us in our show. I see quite a number of fans joining us tonight. My phone is making noise. Let me set it in silent mode. It's making noise. Yes. Today we have a quite number of new fans. Welcome to the show. If you are new to our show, feel much welcome and feel at home. Yesterday we managed to have a few number of friends who are new to the show and it was really good. Nataka niwashukuru sana nyote. Tulikuwa tunachanganya lugha ya Kiswahili kidogo na tuongee Kikisii kwa wale ambao wanatufuatilia kutoka nchi za ugenini na hawaelewi lugha hii yetu na wanapenda vipindi vyetu tunavyojadili kila siku. Kwa niaba ya viongozi wa show hii maridadi kabisa na kwa niaba ya wote wanaoshikilia televisheni hii yetu ya Kisii Hot TV, nawakaribisha nyote katika show yetu ya siku hii ya leo tunapoanza rasmi hadi mida ya saa 5 majira ya Afrika Mashariki. Mnaotupokea kupitia mtandao wetu tukufu wa Facebook, mnaotupokea kupitia mtandao wetu wa YouTube, karibuni sana, karibuni sana na jisikie kwa nyumbani. Leo hii rasmi nimepokea shabiki kutoka nchi ya Kuwait. Najua Kuwait nilisoma GHC Standard 5. Sijui, I don't know wale watu ambao walifanya GHC na geography. Kuwait is one of the countries that produce oil. I think so. Walimu wa somo la G, kuna watu hapa yeah, kuna watu hapa hawakusoma GHC, walisoma social studies eh? Okay. Yeah, okay. I don't sitaki kuwachanganya wazee wa GHC na watoto wa social studies, sitaki niwachanganye. Let's proceed. Okay. Acha tuendelee. Omanyete ntobwate abana basomete social studies, naende ntobwate abagaka basomete GHC, eh, basomete home science, bagasoma GHC and CRE and RE, ilikuwa inaitwa GHC and RE, religious education. So staki niwachanganye akili anyway. Okay, nawaona hapa eh, Boniface Moimbo hapa, ngoja hata salamu sitoi kwanza. How the diaspora people spend their money. A hot topic tonight. I don't know how you guys gonna respond to this, but then I've received a lot of messages in my inbox. Watu wanasema kwamba tuletee mjadala ili tujadili jinsi ambavyo watu wanaoishi nchi za kigeni kutoka Kenya wanavyozitumia pesa zao hapa ushago, hapa nyumbani na wanakoishi. Sijui huo ndio mjadala wa siku ya leo, kulingana na jinsi ambavyo wengi walileta mapendekezo. Kaka Sungura, mimi ni nani nikatae? Kwa sababu niko hapa kwa ajili yenu na kuleta maoni yenu mnaonitumia, kwa sababu niko hapa kwa ajili yenu. Kidogo tu kabla sijawapatia link ya kujoin show ya siku ya leo, nataka niseme shukurani. Naona kwamba Kalista Kenyanya amewasili hapa, Elizabeth T amewasili, karibu sana. Get Ombongi all the way from Dubai, Dubai, Dubai. Hey, hii topic anacheka kweli kweli. I want you guys to, nataka munieleze hapa. You know, manyete, let me speak in our native language. Okonyora omonto are diaspora America, wakera momura omwabe esimi gose cousin, mo the brother tingonyara go travel because of expenses gose restrictions and other things. Omotebie endugu ase eng'encho nde America naende ekenyoro abwo bono abanto mbamanyete ng'a na America nde naende bono ninche ngariso, ntagete minto abwo oboremo bwoche Chicago maate abwo mokwane na omose, monyagachere enyomba eye permanent engiya iga, inche rende ekera in fact ekero abanto bagocha nonye na abairi mwabatebia ng'a maate aria momete enyomba eria yagacha engeni na eyaye, omwana oyio na America are akona kwerigeria. Bamanya kogoto bamanya kogotomera an overestimate ye budget, onye amabati kagokost 40,000 bagotomera ebudget ya 90,000 mh, onye chisimiti chionsi in total chigokosta 100,000 bagotomera 150,000. Baagacha enyomba bakora, oyonde are kong'a estory moiso onde, ogontebia ng'a brother, ngatoma chibesa Kenya chinyagachere enyomba, imagine ekero nkoboria chibicha, bakogenda bang'akera enyomba ya bande, bantomera, bantebia ng'a eyio nere enyomba twakoagachire, honestly speaking. Really, yaani gwatomire chibesa Kenya chirosie enyomba omonto omonto gwatomete chibesa okamwegena gose ne brother yago gose ne cousin, okong'aina ng'a kwagachire enyomba, omanya kogenda origie enyomba ya bande erosire buya egoyiaka chibicha. Emiaka yaetire etano sita bono ekero ogocha goaka esimi ng'a ngocha ande Kenya, enyomba yabora okorara my friend, really sad. Omonto nang'e estory buna ise amwagacherete enyomba gete akarwa America aka akaye disown, a father, atoma chibesa chinyinge bakamwagachera enyomba embe ekero arwa America he just disowned that house atabati tinkomenya. Okay, anyway. Echi nachio topic ntagete to handle today, diaspora people and how they spend their money. Omanyete abanto bare Kenya bakagete ng'a mokorosia chibesa chinyinge, okay of course you can make a lot of money but echi ne chiaino, but rende abanto bare Kenya bagochi misuse because ementality babwate neri ng'a nwe mogosoka chibesa yaani you chibesa echi chisimekire ase more, mogoiteka chibesa and you will never lack. That is the mentality abanto babwate Kenya. Igo bono ekero mogotoma chibesa they, they, they misappropriate bachitumeka carelessly okoba bamanyete ng'a America abwo tata chibesa ebakoiyia bakogenda mogondo basimora you know such kind of statements. Kaka tiga ndwe background ense nini ntarabareta escreen ya omonto atosabere as we conceptualize our topic today so that I want to open up your mind so that momanye nki togo discuss rero. Omonto onde akagora oboremo bosongo aa, ekero agora oboremo. agataka gokora investment. This is a real case. Chinyomba echi ekero ngoeta nachirigereria nkorera amariga. Akagora oboremo bosongo somewhere here, akore investment agache rental houses chi chiflat. Akamanya go akamanya gotoma relatives bamoagachere because by that time he could not travel from the US ase emiaka around 2 to 3 years. Akabatebia rika ngo travel tiga mbatomere chibese mo oborimo mboro abwo moakane mong'agachere chi chiflat. In fact gaki abairi abwo bakaembora enibo yaye bobe sana, chinyomba echi nabo chiagachire matagataga aiga ekero angoeta chi in fact chire ang'e na para ngochirigereria iga na I just feel bad. Mongwana oyio ekero ang'e estory ah I really felt bad. So that's how you guys are being mistreated. So today we wanna discuss ng'aki abanto ba diaspora mogospend chibesa chiaino, ekero kende ogatomera omonto chibesa akagokona, anyway that happens. Douglas Nyandoro kutoka Thika, Kenya, karibuni sana. Annette Maroko, I see you my sister. Susan Muramu Gosi, tuned in, karibuni sana. Honorable Edward Otara anasema I'm tuned in, karibuni sana. Ben Christopher N, watu wa 90s will not understand GH. That's true. They can't understand. These are kids. 1990s, they can't understand these things. Geography, GHC. Yeah? Geography, history, and civics. Inaitwa GHC. Abo mwasoma social studies, you'll never understand. Ikonga Kuwait. Kuwait is one of the countries nasomete chiko produce oil. So I don't know. Edna Kemi tuned in, karibuni sana. ABCG. May you achieve all your goals and be successful in life, sir. Oh, that's a blessing. Hallelujah. I take that positively. I absorb that in a positive way. When I get messages in my inbox that Kaka Sungura, we've learned a lot from your show, especially your show ya yesterday. Twarokwanera igoro ya chisimi, kusanga chisimi with your partners. Ah, I received an overwhelming feedback. Andu batenga kage show eri yagerete nkabwena. Yani I got a testimony. Babo Stella ga bakaleta powerful testimonies iga iga. Babo baba Anita, akina Ronald, akina Rhoda, akina Leonida, Mishimishi. You guys, you brought a powerful, powerful testimonies here. And the people were really blessed. Yeah? Ah, that was powerful. May God bless you and continue giving you more. Annette Marokama, I'm the victim. Okay. Annette, relax. I'm gonna give you time and tell us if you are a victim of this, how people in Kenya misspend your cash. Oh my goodness. Haya. Stephen Ongoli from Bahrain tuned in. Karibuni sana. Janet Mukwa tuned in. Welcome to the show. Stella Kerubo, gakita. Guy, Stella, you're a victim of this? My goodness. Wow, I didn't know. Lamek, so it's a powerful, it's a powerful, it's a, it's, it's a powerful discussion tonight. Stella gothenga mbabwati mabe. Abanda tata bakuri chibesa chino tata bakuchiri paka batakuna namage kunande bamera handi mbabwati aibu. Yani mbari korengera ringaki. Omoro ominto aracha aracha Kenya rinde arore ebinto ebi yani mbabwati mabe. Yani bagochitakuna my friend. They chew your money like I don't know. Timaete buna yani bagochitakuna buna ebisuguti. These people are merciless. Leonida feelings ne chiaki. Watu wa 90s can't understand. Waache mchezo. Hao wanasema hivyo good evening kaka. Ndebuya. Abana bari mwasomete 1990s amang'ana geography, history and civics you can't understand. Gose ntwabwate amang'ana Kuwait and mining oil, you know? Janet, welcome to the show. Actually, abageni bwensi pi igunka. Now, be following from Saudi Arabia. Hiyo story imeni affect mbaya sana. Maureen Kerubo, welcome. Oh, kumbe hii story watu wamekuwa wamekanyagia. Leo ndio katalipuka. Leo ndio katalipuka. Yaani andu bako, in fact omonto are Kenya agorete egari gwetera chibesa chiao. Imagine! Yaani omonto agotarera eprado ase chibesa chiago, aye ore America, otari korara botuko ogokora, ogokora chigasi gose na isato, gose ere ore clinical specialist, orendete yaani imagine yaani orendete abarwaire the whole night, omonto omanye gocha Kenya oria chibesa chiago yaani buna ebisuguti agotakuna agotarera ebinyaroka bosongo aburete yaani akwerora, kumbe chibesa chia mosubati omwabo chia America, chibesa chia momura omwa okay, kaka gotari endamwamu nyigwete lakini rero tobatebie we have to tell you the truth, yes. If your sister or brother gose cousin ogotomera chibesa, be accountable to that money, onye ogotebirie ndoserie enyomba, do it, naende rosia egento ekiya, you know, tagotakuna chibesa chia abande mose, nimanyete nondigereretie, aye gwatakuna moiso onde, I know you watching me abanto ba Kenya, nimanyete monsonchete, nabo orabe nkwarete chibesa chia omoiri oo moiso onde bono onsonchete igaa. Bagorete sharp shooter igaa bagotachereria chibesa chiabande, omwana onde atari korara botuko, amenyerete emeremo lakini bono aye igaa Kenya ogochiata, botuko saa moja oragerete oramberereti borere oraire mambia naende kwaboka saa mbiri chia mogaso, orete chibesa chiabande Abanto mbare aba babeire impatient bagoteba kaka toma eringi ngwateka tore. Anyway, guys, before I give you the link, yesterday we were sponsored by Boniface Muimbo. Rero gaki show they sponsored bundles. You know, eshow eye kobachera embeo we pay bundles and the software. But rero hatukupata sponsor so we went into my pocket so that I can bring you this show. But don't worry about that. That one will be taken care of. Nyasaye nkoreta are omonto iga bono iga amwaka atome chiribu sana korwa abwo rogoro na inche ndarike tata. Bono inche motageti ndarinke tata. Ngore bundles chiribu isato echinde nagotakuna igaa chiribu ibere nakonywa amache bono buna bono mbegete igaa eblack. Inche nagosiba kee Nagosiba kwake kwake igaa. Kuna namba hapo inapita M-Pesa. Sorry sorry. Kuna namba hapo inapita M-Pesa 07 00 16 94 44 07 00 16 94 44. Kama unataka kutusupport in this show, you can send us your donation. And remember we are buying some machines, quality machines. If you look at the background, I'm streaming from my house. Tetokwagacha studio engiya. For those people who don't know, kaka I'm a professional journalist. Inche nomoriki amang'ana professional journalist in this field. Igo tiga tobwaterane, we work together so that tosemie abanto baito na amang'ana ande amange. Aiga noka tokomerana tosemie abanto, bono onye ntokomerana I don't know where we can. Internet nowadays is is the platform ase abanto bakomerana. So if you want to support us right now, oise gotoma chibesa I will announce from here. If you send your money you can send via Wave or M-Pesa 0700 16 94 44. Support us with your little cash and we will appreciate. Esimi no era ya M-Pesa. Once you send, I'll read your name here for accountability purposes. Haya, kaka wacha nipeane link. Link ndio hiyo. Ah, Maureen Kerubo. Eh, Simon Obutu. Great to see you Kaka Sungura. Nice topic. Wow, Simon Obutu. Karibuni sana brother. Anita is here already. Eh, kaka good evening. Emily Ondieki, I'm here. Welcome to the show. Lengi ndio hiyo. I can see people have started streaming in. People have started streaming in. Ero tutebia abanto ekeene. Mnadandia mali ya watu hapa. Onye momura omino ogotebirie ng'aki nyagachire enyomba. Enda jenga nyumba my friend. Takori chibesa chia abande ogotakuna bogara yaani oriete. Nyasaye akwabere. Anyway. Bang'eresere. Nyasaye Bang'eresere ababere. tinkari korara. Nyasaye ababere. Aye, bang'eresere gaki okwamanya. Yaani, yaani totometi chibesa ng'aki yaye omwana ominto, genda gaki rora mama abwo momwagachere enyomba, yaani Yaani nagatebiwa buna esukuru egwakanwa elfu kumi na saba, Yes. elfu 67,000 mtoto wa nursery. Aha. God forgive me. Bagoba estimate. Yaani ngwakanera abana bane. Ka wa. Tiandakwania abanto igaa kidogo. Last born mbuya ore. Yande kaka fungura. Echiao chiana koriegwa. Ah, otagotiga nkorere eriso erimo. Ogosinyu kweresa. Boni Nani Kristo, gosi gokwana mbuya ore. yani. Buyande. Echiao chiana gotakunwa ng'ai agotobwata korwa. Inche nchande gotakuna yaya. Aye Nyasaye nako nagwanchete. Yaya Ah, Nyasaye namwancha taramonyoa. Skola. Eh? Mbuya ore mugabo gasize. Kerubo. Mbuya ore. Echo imokorera skola. Yaani bagotaku bagotakuna bogara. Yani omonto achibangirete mbono omonto akorora ng'a ngwachiete yani ng'a mbono abangirete chibesa chiao ng'a bono nichianyerere ntagete ntagete endi. Emiri ago emiri agoteba ng'a ebitaku ni bi- ebit- ebitaku ni bisengi. Hey, wa Anita tusabere gaki. Tusabere tochake eshow. Aya, tokumbe bana ebioge tosabe. Baba, tunakushukuru, tunaliinua jina lako tukisema ni asante. Asante ni kwa sababu ya jioni njema ambao umeweza kutulinda mchana mzima hadi wakati huu. Ni wakati mwingine ambapo tunaenda kuanza show. Mungu wangu, tunaomba ukaweze kutubariki na yale ambayo tunaenda kuyanena siku ya leo yakakuwa ya baraka na pia mafanikio. Wacha yakakuwe ni funzo kwa wale ambao wanayoyafanya. O Mungu wetu, tunaomba ukaweze kututimizia yale ambayo hatuwezi, Mungu wangu, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, Amen. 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 Okay. We. Ritang'ani tiga mbae ng'ora ase baria chibesa chienu chiarirwe, Nyasaye tiga abaremi ching'aki chia obokendu, ekero togochia koyakwanera. Utari bokendu, utari bokendu, ene para Anyway, utari bokendu. can we begin the show? Anita, how was Kaka ng'aki Sungura. ng'aki yare? Hatari bokendu. Nitarudi nimeitwa kidogo. Sorry? Okay, oyo ngoira naro, sabire okwabera ngoira naro. Abutari bokendu. Yes. Okoigwa buna ebabeka eaisi ime ya ime ya enkoro. Ogokendi yaani koigwa buna ebarafu eya eyaichorwa nda. In fact, that was 20, 2014 nikiwa nachete gasi South Sudan. Nakorire na one of the kuna kitu inapiga kelele hapo. Ipaka ebe Sijui ni gani. ya ipaka ebe ya Skola twaraye mute Skola tiga torakomute meanwhile omagochaka gokwana. Yes, Anita. So narenge okora na one of the NGOs in South Sudan kwa hoteli ya NGOs. So Yes. nakwambia nilienda Sudan for one year. Yaani nagatumire chibesa goicha barana oyo otome emia igo bono asare igatigara na 300 gose 500. Igo basikwondete bagasikwonda. Yes. Nkomotumera na aki gaki nkorire gento gete. Enachiete nkankarera amariga agatonya nse. Ngatiga amang'ana aye ngateba rende gaki chibesa ngosira chire. Ngaaka obiti nkagenda Bahrain, nkaenda Jordan. Nkaenda Jordan ngakora egasi for 2 years, egasi ya omoarabu. Tigana bono iga niya abasongo lakini eyio yarenge ya omoarabu. Nomaete omoarabu estyle aragotumie, estyle ara estyle aragosuki, estyle ara yaani okorino mpaka yaani egoika mpaka okori okori one meal, endagera ya one meal. Lakini ogofumilia mateso aywo onsi pi, erio okonya abanto bare nka, gose abanto omochi notenene. Yes. In fact, enakorete egasi eyio for 2 years, ginkoirana nka, nkabori nkabori mama buna gaki mami, ki nagatomire chibesa, nonye na omwana oyo one nonye gakari koria. Omwana o 10, omwana o 6 years, by that time alikuwa 6 years. Nonye gakare koria rende echi echi akare koria, iga ariete chionsi pi, tatigari nonye nonye na eri yaani yaani nachiete nka nkoboria na mami yaani yaani inki mwaroche yaani there is nothing else mwaroche yaani morakore. Goichana etatoma chibesa omwari bwa omotenyi, rituko erio chikoenda chirosiwe etuki, sijui echianga chinyi chigoru, sijui kiang'o. Yaani okoenda kwarigereria nonye na omwana ogo estyle abwekaine, kwarera amariga. Ne chibesa ngotoma ore. So korwa abwo ngateba bono ase ekeire tiga ng'ake esabu nchenchie eraini korwa ase naga nagako naka nakaenaine chibesa bono ngochenchia eraini ng'ire ase ecousin. My friend, nilitoka kwa pan nikaingia kwa moto kwenyewe sasa. Ecousin nere ekori proper. Naruete abo nakorire ngese emiaka ebere Jordan. Nairanire na nairanire nka narerire amariga aerire natiri narorire gaki tibankobera Kenya nkwekora ande. The best thing tiga ng'ende Bahrain. Nilienda Bahrain another 2 good years. Egasi nagakorire yaani nagakorire egasi Mombasa, egasi ya hoteli inde eshift. Botuko kegoika saa kumi iga saa kumi iga egasi ya nyomba ngochi babysitter. Eh? Nagakorire egasi mpaka naika ase yaani nkoguna yaani omogongo nkobutoka ore. Lakini bado omonto noare nka nkomotomera more than 200,000 omwari bwa omotienyi orora na oyo gaki gatoma 200,000 ase are iga are emita na gento. Iga achiete akagora a new Prado. Egari enyi enyi nonye na ase are bono iga namanyete buna na egari enyi agorete yaani eria ata eta atasweti yaani agoswet. Ere agorete egari okoba rende abanto rende nkogora bare egari akagora egari enyi, agachenchia erent arenge are enyomba arenge komenya eyamenyete ya 6000 akang'anya gochia enyomba ya 30,000. Ginkorwa Bahrain, nkoirana nka, nairanete nairan timbatebetie ekere nkoirana. In fact, my cousin ya enyomba nero namotebetie antenenerie ya rentals chiane, iga achiete agaaka enyomba ye ye best yaye. Ebicha. Akaenda akareta chibicha akang'akera chibicha agantebia buna bono iga esimiti ntagete chisimiti kiasi fulani ntagete eke ntagete eke ntagete eke ntagete eke. Iga akorete ebi bionsi pi akang'akera chibicha agantomera. Kumbe ne chiabande. Enyomba yabande my next neighbor no arenge gwaka chibicha echio. So ginkoirana nka timbatebetie na nkoirana ande. Enachiete nka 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 nkabera ang'e 7 months ntari gotoma besa. Nkairana nka. Kingoika airport, ngaakera one of my friend nkamotebia ng'a bono inchuo ng'oi korwa airport. Agachaka ng'oi vizuri, nkaenda rende abwo ase namanyete amenyete, ngatebiwa oria ong'anyete kare oria okamenyete Karen. Karen, eye enyorete chibesa echi akare komenya Karen. Agorete Prado emwamu. Ati agorete Prado. Alafu nakorete enyomba rende akang'anya agateba ng'a bono mimi am rich. Yaani agosoa ekilabu, otebiwa buna omosacha onde bwensi obwate obwate chipia isato isato isato, oyio tari gento, inche na omonto ngotacha ekireti. Ogore ekireti otacha igoro omanye kobatebia ng'a onde bwensi okombua. Ache atache ekireti ebireti bibere. So chibesa chiane iga achinywete my friend, akachinywa mpaka chikanyweka. Akari bogara. Yaani akari mpaka akari akari mpaka akari keria getaiyo. Enaigete naigete nka, nkagenda nkamotebia nkamoakera esimi nkamoboria nkaiywa ore. Agantebi nimetoka outside the ya ya Kenya kidogo nimeingia Uganda kidogo kuna mzigo ninaendea ngocha ande. Nkamotebia yaya inche tindi Kenya rende inche bado noo nde baharini naborire onde nkaiywa ore, ekero egento nkere natagete onkorere. Enachiete omo egabwo ase esite eywo rende eywo ase omogondo oywo nagorete nkamotebia iga nkaenda rende mpaka ororo, ki ngoika ororo, yaani naboreti nonye ne chinguru chia ogosukia okogoro konde. Gekogera nachiete ororo nkanyora ng'a egento kiaremetwe na ekwerende ekwerende efoundation. More than that hakuna. Igo chibesa echi chionsi pi natomire is useless. Igo chibesa echi chionsi pi abakarire abariete simete gose na amandasi bakarire. Na mokaye oyo. Chikireti chia soda. Yaani nakainyorire namacheti koba ebarimo. Yatigarete ase nini iga ng'ebeke engori. Nkeboria nonye nonye nokorogwa okwo nkarogire, onde taiyo onya goika ase andorere amabera atebe ng'a gaki omoiseke oyo gaki omokungu oyo ere origirie for so long, tiga akore ki? Tiga nere aretenenera. Yaani naigete enatigaretie ase nini iga, onye tari omomura gete ebest yane naende ng'a yaani achete akanyora akidogo nabekire mpaka engori igoro. Serious? Nkogotebia ekeene keria kia Yeso iga nabegete engori igoro ngateba bono it's the best ni kujiua. Agacha akanyora nabekire engori, agantebi haujafika bado that maximum, yaani hujafika bado. Mungu anajua una uwezo wa kufanya anything that you want to do. You will achieve anything that you want in this life. Otakeire otenene buna omokungu, omwana ogo nakorigerereti, erengereri bono iga gwakure omwana oria ngai kwamotiga. Yaani natebete ng'a neba buna neba yaani okomekameka buna okomekameka besa yane ngotomera iga bori iga riero yaani rituko eri natererete saa kumi na moja iga nkaenda gochia aria iga. Yaani nakanete, ngakana ngakana buna nakanete orobere rwa mama. Siwezi tumanishia mutu hata shilingi moja. Onye ginkogotomera chibesa chinyinge, nchiri ogotumia, manyete ng'a tindi gocha gochinyora. Yes. Na ni refundable. Gekogera non-refundable. I don't expect anything from anyone. Yaani naigete omoerio ase abanto batanya goika ituko rinde. Nilifika to an extent, yaani umai kwanya gokora egasi mpaka koigwa buna omogongo nkobutoka ore, kwamanya goika nse inka kwamanya konyora naki ende inkeiyo. Ntebi for example naki orafeel. It's too bad. Eh? Monto tori korara, okorara less than 3 hours. 3 hours. Omanye konyora chibesa chiria abanto bagosikwonda nka bagoicha baroche chibesa chigocha omonto mwarimu omotenyi. Omonto atagete gosukwonda akore, that is Yes. it. Tatageti komanya gose chibesa echi o- tatageti komanya gose nki okare gokora, tatageti komanya gose ngokwo okare gose nki okare go gose na ebitondo okare gosibia, tatageti komanya. Ere egento amaete atagete gosukwonda. Aya, tiga toramentera bono rende batimoka. Diana, Diana Jared, watu wa diaspora moso ladies, be very careful about money. Pesa haina rafiki ama relative. Anita. Hey, Ronald before kwane tiga Yani- tiga Ben tiga Ben tiga Ben Ronald, Christopher Ronald aratokwana. ngochi koranyora rituko erio, Eh, noe mbono akwana igo ong'inyoria obororo boria naigwete. Kara kara oyera toinyora ochake korera. Oyera. Timaete nimaki omonto. Ben Nyasaye Christopher. Nyasaye onchinchiri koru koru ase andusiri mpaka ase naikire bono iga. It's a forgotten issue and it is a land yani abanto bare Kenya omotakeiremo yani sijui sijui nkotera ki ndabatereri lakini motakeire Ni Nyasaye moisara abareme. chibesa besa Onye- nchianya besa Onye ntwanya bo nokonyarekana onye nokonyarekana abanto abo bonsi tibategerere iga iga mpaka noinche. I'm giving my testimony. Yes. Ronald before you yani talk. yani Tiga tiga Ben nkotera eh Eh? nte- nche na gento tiga Ben ndatebia abanto bare Kenya besa ntori koiya. Yes. In fact tokorara nkoteina omonto ore omonto ogokorera egasi omoarabu omonto ogokorera omo abaiseke abwo begasi okobua na abaiseke begasi ba emaid omonto arwete nka ng'a 30,000 akonyora. Yaani tangote ogostruggle kitambo onyore echi 30,000 gwaswetire iga yaani weri kwerinire. Waigurwa okorangeiri mara 20 rituko. Akogotebia ng'a yalla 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 sura sura. Tal. Ita majnun wala kef. Ita majnun. Kawa. Kawa, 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 kawa. Anyway, Anita tulia. Anita just relax, relax, relax. Benny, Benny Christopher, ebu ebu, ebu Benny Christopher. Ronald kuna mgeni hapa wacha tusalimie kwanza. How are you? Ako wapi? Nara ukuruku Benny Christopher. Benny ni mwanaume ama msichana? Sasa hapo ndio sijaelewa, ndio nataka tuambie. Aradogonya akotoige. Tetinda togonye. Eh, karadogonya. Tukwani ngotote tukwani ngotote bing'aise ino nabo oranyore jirani kera. Jirani so far te yabo tindo chibuye igo noyo omonde aroro lakini timanyerereti. Inche nkoro ku Benedicta seitaire South Mugirango ikoba. Ke, tata abantu bamino bara Aye. siocha Ai ng'ai. tata no mo. Ano ngore ko. Ronald wako ndio huyo. Ai no mate se to niko. Ronald omonto omino oyo. Ninkometi noyo bwobwa ni onye seinere arike minini gati ari ninkoroche We. ninkoroche kare nakomaete kare We siku siku Sio vizuri ebu ebu inbox. inche nakomete kare kare sana. Ai no yo ngore. Mate inche mo abana mwarenge maybe mo chetu konyora. Ai Kalista No, your neighbor is here. noninche tokomanya maana igese mwasabete namo isikominto ririkane chi ikoba aya ninkomete obwa ni marike minini yani nindabete asari. Ngomate Kalista. Kalista yoko Kalista kazi ni Kalista yae. timaeti lakini nere nomogirango timaeti aya ntomanya inde bosa igenda igoro. Kalista omonto omonto omino oyo. Omonto omino tata mote mote marito mokoro. Muchaka igo Kalista nkwakare emete ime ogochaka igo. Tiga baramanyana. Inkiagwakera emete Tiga ime. baramanyana. Kalista. Yani ndagotebia Kalista Ben, agochikondola ena igo gose ben na eriso pesa. rikare ribe. Ronald ojire. Ale. Baba yao. Ben. Baba yao is finally here. Baba yao. Utame ojire. Ena ben pesa. Omonto Kalista omonto omoire. omino tata eh Ben omonto omino ojire wakire emete ime. Ai tata omonto ino ari. Wakire emete ime. Aye, Haya. Ben igo nantegerere Ninkoigwete. enamba eyio etete abwo enamba eyio etete ase iga abwo rika hai obeke WhatsApp ime nari ndanyore enamba yao. Enamba eye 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 eye. Okay. Eh, Eh. yeah. Aye ge. Rika hai hai. Eh, naki Naende bono Benny. boino tata, ngiokora. Rika Aya, rika iga tata bono noka. Eh? Iga nwoka. No, seito Relax. ndikoba kuogonya. No bete Relax. ngogonya stage koba ari school koba. Kiramba tebi, kira kira tegerera, Ikobe tegerera primary. mbatebi. Tegerera mbatebi, tegerera. Nani kerubo, kerubo, kerubo e mic yaye gutukugerera timaeti ningi. Ekunya wa kururu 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 sijui. Si unasikia nimemute imenyamaza. So kara mute kwa sababu ya mute. Haya, kuratiga. Karatiga omogeni ategerera tegerera mwensi, tegerera mwensi pi. Omogeni oikira okuru baba. Noche kero ikaranste. Omogeni oikira okunga baba yao. Wow. Baba yao tukwa ningo. Eh. Tukwani totebi nkangai. Iga tuombi bono gose naki yare. Kai, Network. tiga kage. Network okoro. Mono. Tigang'ire ribaga eri nainche kobakwani ng'a bwairire. Bwairire. Eh. Eh, bwairire. Eh, nagokire gosoma Mm. nyigwete ng'a na amaseka achia bucha Ago tokoraseka ake igo. Toroseria topic eri Ekero tindabaombia Karibu sana. network yane egosumbua gose mbuya mono. Yakora network yao ni bwato muchando kidogo kidogo lakini karibu sana iwunga. Eigunka, eigunka. Tiga nkondatema Haya. go fix eh, Okay, sawa. Mishi mishi rere kwebisa nyaro igetanda weguru takonyora ng'aki yao kare rero gose. Ai, ai, Iyo ai, ai. suntaine. We, anyway. Nyuma nyuma atarachaka gotebi yala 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 sura sura. Joyce Rabiki. Joyce Evo, Rabiki togende aratana. topic, togende topic. Ronald, let's proceed. Let's proceed. Evo, ai nategereire e testimony ya Madam Anita. Na na nimbwate amagoso amange namorusi Yes. ayu ntaete gweterere abanto bande baigu. One arenge ritang'ani arenge Sudan. Tiga totebe nese eng'encho maybe tamanyete chibesa chikariegu. Yeah. Ekeraira naka ka atara decide kogenda ando kango naende iga akorete kwerende kango iga bono iga iga gokuru goto goto rituko riria arwete Sudan akanyora oriru chibesa network yane mbiere Abere kabisa. Oh, bono bono iga no abaiseke bagocha bagu iga no abaiseke bagocha bagu bagu sana Ronald tienda gotei. Ronald tienda gotei sababu. netwategererete nimaete ndigotaka omonto onachekire ngokwana eh oche ogotiga nkwane omanye go comment because inche mbwate obongo bweng'e nkweba mapema sana nkweba kento natete gokwana. Ai Yeah. genda. Eh bono bono eh eke abaiseke abange timaeti moso bari bachire sabari baninire ndege for the first time sijui huwa ni agent anawaharakisha kuja twende kuja twende haraka haraka ni kama anawapeleka Kisumu Ikoba Mombasa Kisumu sasa unapata hana time ya kufungua account hata mtu hakuna mtu amemwambia well, the first thing you are supposed to do is to open an account and make the account accessible online. Yes. Haya, hakuna mtu amemwambia sijui ni ile tamaa ya kutaka kupanda ndege. Hakuna mtu amemwambia unafaa ubebe M-Pesa namba yako, SIM card yako uende nayo. So ukifika huko you cannot access M-Pesa. The only thing you can do is find somebody mwenye ako Kenya unamtumia through Western Union ndiye ndiye akuwekee kwa akufungulia hata account ndiye akuwekee. So this is where most ladies in most cases it is affecting ladies. So unapata huyu mtu sijui aliharakishwa vipi, akaenda akasahau, hata maybe ajui kama account inafaa kufunguliwa. Tamaa ya kupanda ndege, sijui ameharakishwa, amefika hana account, hana account, beba hata line yake ya M-Pesa. Nowadays M-Pesa is everywhere. Nowadays you cannot you can access M-Pesa everywhere. Ile kitu haiko ni agent, yani lazima uende kwa bank M-Pesa. Safaricom imeweka mkataba na hiyo bank, mnaweza mnatuma pesa kwa M-Pesa. Haziendangi direct, zinapita bank to bank, na banki ya Kenya ndio inatuma kwa M-Pesa yako. Ni kama sasa Chase Bank. Bank inaelewana na banki ya huku wa mtu akikuja mwenye anataka M-Pesa, yes, kubali na hiyo service, chukua pesa nitumie, alafu mimi nitamtumia kwa M-Pesa. So unapata most ladies, they don't know that even M-Pesa is available the place they are. Si agent, ni bank ama exchange. Yaani anatumianga pesa. So unapata hii pesa lazima kwanza ipite Western Union na Western Union lazima utume mtu aende akatoe juu unataka kusave na huku kufungua account, unamwambia fungua account, hiyo pesa itakuwa naweka. Sasa yeye anamwambia nimefungua account, sasa namtumia account number. Lakini remember this, a person can never open an account for another person. You can only open an account you the person mwenye umeenda bank. So ile account hao wasichana wengi wanajuanga, eh, ni account yangu, eh, alitumia hata picha, ni account yake, lakini si yake, ni ya mwenye alitumanga aende kumfungulia. So msichana anatuma pesa. I have many cases, nitatoa hiyo testimony. Msichana anatuma, kama Anita alisema 200,000, wengine hata wanawekanga pesa inafika hata inafika juu. Kuna mabosi wengine anakulipanga baada ya 3 months. Yeah, so unapata for example, kama we unapata mshahara 30 30K, 30 30K yote, 90K ndio anakuwekeanga. Kuna mabosi si wabaya, lakini wanachelewa, wanachelewesha mshahara. Hata unaweza pata kuna msichana yeye ameamua, we wacha ikae 5 months unipe. Kuna wengine wanaelewananga na wabosi wao, yeah. Juu sasa huyu msichana unapata ananunuliwa kila kitu, maybe ni Always peke yake anunuliwa, unaona? So, Hakuna, wananunua kila kitu. Eh, wananunua kila kitu. So especially hawa wasichana wetu wanafanya kazi ya inaitwa kadama hii ya Waiguru. Msichana kama huyu akitaka kufunguka akili, ni msichana anaweza endelea hata zaidi ya mtu kama sisi wenye tunafanya kwa ofisi. You know, there is the truth of the matter is this lady is not spending any coin. Halipi rent. Kama sahii nyumba naishi, hii nyumba nalipia 40K, equivalent to Kenya shillings 40K, na ni nyumba ndogo tu, kangu tu, unaona choo iko hapa, naweza weka mkono nishike mlango ya choo. Kafuriji ndio haka hivi, naweza nyosha mkono hivi. Mahali nimekaa kitanda kwa kiti ni pale, ni kiti moja ama wawili, mkitembelewa na wageni wawili tu maximum, yeah? Lakini nyumba pesa yenye nalipa ni equivalent to 40K, na hiyo sasa ni ile umasikini, tuseme sasa hiyo ni kama hii ni kama kijiji, hii ni kijiji yani si kijiji, yani ni kama sasa hii ndio ni kijiji ya huku, unaelewa? Yani ni ile kujinyima, lakini if you ukiangalia hiyo amount of money that I'm paying ni nyumba gani inatoshana hivyo 40K nyumbani Kenya? Si ni kama four bedroom? Kubwa sana. It's a big house. Kubwa sana. So wasichana kama hao unapata Wao akitaka kuendelea vizuri na apate mtu wa kumuadvise vizuri, anaweza endelea vizuri sana. Lakini sasa kitu moja wamekosa planning. We call it poor planning. They don't have planning at all at all. Yeye amechanganya vitu moja, kitu moja amechanganya ni huruma mingi ya kutaka kubeba familia yote. My friend, you can never finish. Na ukio, ile siku utaonyesha familia you can give them whatever they want. That is the end. Of it. That is the end of it. Because every time they'll be calling Anita, Anita, aki umwana igwete ube, Anita, Anita, Anita. Yeah? Umwana igwete ube. Bono ase eng'encho yaani obwate obomabera gete nonya egasi yagosinya orabise gwata ebirasi bia abande ase eng'encho kwaigure It's omwana very aigwete true. eh? It's very true. Kuna siku niliambiwa amepelekwa ako na high blood pressure mtoto wa 10 years. Alafu kama bono ganyake igo bono ngotumira ande. Kuna wengine kama Anita maybe ako na M-Pesa. Wewe utumia bila kufikiria 20,000 zimeanguka kwa M-Pesa ya mtu. Unajua kwake yana maybe ameona maybe kuna yeah, kuna wasichana wengine tena ni werevu wako na M-Pesa wanajiwekea. Maybe amesave pesa mingi, ameona M-Pesa yake inasoma minimum balance ni 300,000 so yeye anaona 12,000 is just a fraction. So hata akiitoa chwa anaona ni kama, lakini this money, mi nakuanga na kitabu, unaona hii kitabu anything I'm doing, hata kama ni ya 10, 10 shilling huwa naandika nimetumia mtu fulani tarehe fulani, yani kila transaction natumianga mimi ile nimetuma that moment imeona ni kitu kidogo, lakini at the end of the month napiganga totals, ndio nashikanga hivi nasema wa yeah? Nasema wa hii yote imeenda, hii yote tu imeenda. Kama ningekuwa nimeweka hii niweka hii, ningekuwa nimemaliza nyumbani. So one thing ladies should know kwanza ena korusia makosa Anita naro react mapema na akira but bono Nitoe tu, nitoe tu, haina shida. Ese ng'encho Anita aikire kwerwo example pia na these things they do happen na si uongo watu hujiua ama huua watu yeah? Si uongo watu huua, niko na cases kama hizo. So msichana the first time naweza sema maybe aliharakishwa na agent akaharakishwa kuja kuna wengine hata ameambiwa leta passport hapa, weka hapa, hata amenyang'anywa hata ID ya Kenya, hata amenyang'anywa hata amenyang'anywa. Let me tell you, agent sijui kwa nini wanaambianga wasichana wengi ati hiyo line ya Kenya sijui kwa nini hairuhusiwi. Iruhusi namna gani? Kuna mtu ataangalia vitu yenu. Line ya Kenya yako, kitambulisho yako, maybe kitambulisho unaweza acha nyumbani, lakini enda na copy. Hakikisha umetoa your document, passport, umetoa copy, umejiwekea ID yako umejiwekea. Kuna siku utatuma mamaka ajui kitu, mamako tachie tu school omotebi igenda ni ID eyu bona ase naragwenda korika ID number ajui. So at least hiyo copy unaweza ifungua hivi ukamsomea ukamwambia okay, andika hivi, naitwa Anita. Anita usiandike H mwisho, andika Anita na ID number ni 44 something. So it is always important before you travel, make sure that you plan yourself well. One, ladies, I always advise ladies, hakikisha umefungua account. Siku hizi Equity, you can open online. Mwenye ajui anione inbox. You can open an account online. Haya, tafuta watu ambao wanaenda Kenya na wanarudi, mtume kama una line ya Safaricom, akununulie line ya Safaricom. Yeah? Do kuna agent wengine, kuna agent wengine lazima waone ID na picha yako, lakini kuna wengine si wabaya. Ukimpea tu copy ya ID amemalizana nawe na umepata line yako ya Safaricom. Make use of hiyo pesa unawekanga M-Pesa. Remember it is not going to Safaricom. Safaricom it is just giving you a network for you to access a bank. Ile pesa ukifungua tu Safaricom hivi na uregister M-Pesa, hiyo ni account umefungua kwa banki inaitwa CBA. Sijui kama watu wanajua. Inaitwa CBA. Yeah, CBA. Ukifungua tu M-Pesa hivi, Safaricom haina bank. Hiyo already ni account umefungua kwa bank inaitwa CBA account. So that is an account. Put your money there kwa M-Pesa to M-Shwari. No, I'm talking of M-Shwari. Transfer your pesa kwa M-Shwari. You can even lock your savings so that you can get interest. Hii maneno ya kutumia watu nyumbani. Please, mwache. Tumira mama mino, tato mino, depending on how they are living. 2,000 kwa baba, 2,000 kwa baba na 2,000 kwa mama ni enough kama umewanunulia chakula. Maybe umekondisha meme gondo bakolema endagera. 2,000 ni chinyinge sana so mugaka no mong'ina like pocket money. Na make sure mbabwate yanga na yanga turi kugura kiro mutinyi. Oche, omwana oo, remember one of the reasons why you are working very hard, it is your kid. Omwana oo oje bwiki, omwana oo onye oikire age yokogenda boarding, please. Chi boarding ne chinyinge chiri gusii, ntobwate eronge primary, ntobwate sijui what, muire boarding please. Naende deal deal ne account. Siku hizi shule zote ziko na bank account. Unaambia headmaster, make sure you always communicate with the school head. Una transfer your money from your M-Pesa to the account of the school na unatuma mamako enda headmaster akupe receipt. Hiyo ni one problem solved. Huyu mtoto atakaa 3 months shuleni, atarudi nyumbani maybe one week na tena arudi shuleni. Hakuna siku huyu mtoto atateswa. If it is maneno ya nguo, the time you go home, make sure you know these people. Wale watu wanauza nguo, uko na namba zao, uko na namba ya hata daktari mmoja ama nurse. Eh, at least si marafiki wote wabaya, unaelewa? You at least unamtumanga in one, hata unaweza mtumia ka 1,000, unamwambia, "Hebu enda pitia hapo kwetu niangalilie mtoto ako vipi, hebu chukua video niongee na mtoto." Hivyo utapata unaishi vizuri, lakini please don't give, hata akiwa ni mamako, Interruption pesa. yake igo obwoni. Obwoni interruption yake igo. According to me, nogoteba maybe otware nurse, otware kire gento. Don't you think that's wrong? Maybe oyo otigerete omwana agufeel ng'a ekiagokora is not appreciated. At least no nche is not right. Maybe no tabamini mono, you can just give the benefit of the doubt. Kwabatomere chibesa chiria omaete chiri chia matumizi gete gete na bakumisa akeigo rende, but lakini gotea ng'otware omonto gwatoma abanto, it will not be fair, I think. Good. That's my But opinion. that one also depends from family to family. Yeah. Now also I'm not I'm talking in case I'm giving probabilities. If it is okay for you to get somebody like a nurse, you can go ahead. If your parents are caring enough, you can also leave your kid to. I'm not saying that all parents were irresponsible. But what I'm saying, like the case of Anita, so I'm talking of the cases like Anita. Anita knew very well. The first day she went to Sudan, she knew these parents have misused my money. So she could have learned. Angesoma hiyo lesson ajue hawa watu sitawahi watumia pesa tena before aende to the next country. Na hiyo kitu naweza ambia wasichana, nisiongee zaidi, please. Please msiweke tu full trust kwa hao watu wa nyumbani. Hakuna vile nitateseka na niko na, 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 na 20k geti amenitumia ati mimi sasa watu wakula omena na mimi na 20k iko kwa mfuko ama iko kwa mpesa na nikitumia nitamdanganya tu nimefanya eh? Hata nitakupigia mikepe ya rangi nikwambie nagulete chirangi, kumbe alienda akanunua second zile zimepakwa pakwa mikepe anagete mai rangi nere ye atigaire nagete nusu iga kumbe achite akagura emekebe agetie brush iga akong'aina enyomba yakirwe erangi aya yogokete nyomba yane Chono igoire igoire ngatire emete ah tena naende ogore eyende naende oake naende ogende okore ki Anora. Tena bono bono mbono yaikire enusu yatigeire ngura akamoke bakamoguka iga alafu akire buya naye manye kwagoka aki na inche natwarire enyomba Kumbe ne enyomba riko nongo Bono please a contract morigete most most ladies tenga unanche I can go, I can go home and any day hata sahi nikitaka ni vile ni corona imeharibu most people wanaandikanga contract ya 2 years. 2 years si period kubwa sana ati unaweza ng'ang'ana ati unatumia watu ati unachelewa kujenga. Just save your money egento gioka kera kinda egento gioka oragore ase obwango ase eng'encho gegokina rigori in any minute noboremo noboremo obuya kogora noboremo bori bokoniwa ne ekampuni ya oboremo obuya bori bokoniwa ne ekampuni gokoa ekampuni omanyete yagokorera ebinto ebinge sana. Ekampuni imekufanyia search, kampuni imeleta surveyor ameangalia hiyo shamba, maybe ameongeza kidogo tu kutafuta profit. Unaelewa? So, omogondo oria ogorete ne kampuni ekero ekero orare ati Ronald kufungua account si shida, shida ni poor maintenance na mifuko mibaya, unatumia pesa for your project. Ni kweli? Okay. Bono omo ekero ore isiko egento kera orakore deal ne ekampuni ekoonia omogondo ekampuni eye toma omonto tari okomotomera chibesa toma omonto genda ndorere oboremo obo oboremo nobuya bore ntomere ngo chibicha yeah ntango ndore omonyene oyu bakwa ebicha na omonyene oyu bari batenenete ekampuni eywo ya omogondo alafu a transaction yamba ikuane because most of the prices ziko fixed na umeona size ni 50 by 100 unaambia hata huyo mtu wako pima bara amagoro narenga amagoro eh 16 16 times 3 eyu 48 48 igo eyu 50 by 100 kuhakikisha eyu oborimo gwakora sa siku hizi you can search oborimo online kwarora oborimo ekene nobwoyu bwe gose ne bwe kampuni eyu then you send money through the account never send you can send through M-Pesa but you can send through account now always keep track of your transactions because ni kampuni hata ukinyang'anya unaweza enda kuistaki omonto iga achiete tukwenekia tari kwamotomerete chibesa nagenda ngorere oboremo bono ekere kwagoria oboremo gotige bobere emiaka ebere maybe oramotebi naki genda ogite na siku hizi you can search anything on Google omonto agote eseng'enge eseng'enge erorie eyemo ere ngekoni kwa search Google kwanza price of the puppet wire one roll how much eh utapata iko price alafu muulize ile ngekoni then utajua huyu mtu anakudanganya because what is on Google it is obvious the exact prices maybe yani zimefanywa average eh, mtu fulani anauza hivi huyu plus huyu plus huyu ana average unaona so ganye ganye emiaka ebere contract yawe ere ebesa eri yawe obwate chi gose ne chimilion gose niki genda agacha. Yeah? Huyu anasema nini? Mi nilidanganywa for 2 good years na kuambia nilifika Kenya karibu nijiang kama Anita, nikaona instead ya kujua wacha nirudi majuu. So yeah, that is the case. That is what happened to most ladies. That is what happened to most ladies because wametrust. Oyo munaro ere namotebe kurumochaka ng'amotebiga. One thing amotebiga kogocha because most ladies sometimes wanarepiwa na bosses wao. Ngamwambia one thing you will do, make sure you at least ufanye kitu kama family planning because you want to know, you want to know what is. Akasema hapana, mimi yangu nafanya family planning na sijazaa watoto. Okay, good. Si alikuja eh? Ni kama mimi Mungu alinitangulia akaniambia, si alikuja. Alipokuja something happened, na yeye alipeana tu, she got pregnant. Na the same girl also nimwambia before ukuje, make sure umefungua account, unaelewa? Yes. Akafungua account na ile alisikia. So wakati mambo imeharibika, ndio anaanza kunipigia "Wewe, sijui, niko sijui niko na nini sijui saa hii iko 3 months sasa hapa, nataka ananiambia hataki kuniona anirudishe Kenya. Sana mimi na mimi nafanya nini? Okay, tuambia sasa, mi I told you, kasema mimi sijui what, sometimes kuna vitu naongeanga na utendeka. Saa sometimes najiulizanga kwani amaye nini saa huyu msichana, na nimwambianga afungua account akafungua vizuri before hii kitu ya happen ndio afike kudeportiwa. Yeah? Alikuwa anatumia mamake pesa ndiye amwekee kwa akaunti yake. Mimi namwambia hivi, wewe uko na M-Pesa, si ndio? Weka pesa M-Pesa, transfer to account. Ronald, Mbona I utumie want just Ronald, I want to cut you short. There is a guy here, network yake inakata. Nataka tu aongee before ikatike tena. Oh, okay. Anaitwa Dennis Toroli, property and drilling borehole. Yes, I want him to give his views because naona network yake inakata inarudi inakata inarudi because it's not a bit stable. So wakati amekuja hivi na imekubali, want to give him just around 2-3 minutes pia apeane maoni yake before we proceed, Ronald, to your, to your nini. Yes. Toroli. Karibu Dennis. Dennis, unatupata kutoka wapi? Eh, asante asante, mnanisikia? Yes, tunakupata. Mwenye gweta abantu baminto. Ya sana. Eh, nchasa marieta ngoro ku Dennis. Yo tororinde seito nyansio ngaria. Akiri ase bono Nairobi inde nkora amang'ana property na kurema ebisima. Lakini professionally nkorete project planning and management. Na so ekero omoswati onde are okwana okorokwa Anita. And really I felt affected because foreign investment gochanka yabere nkong'u sana ase abanto abange. Personally, I have two friends who stay in Canada bagatumeire omomura omwabo chibesa oenda nyamatara aria oaka chinyomba chire ongoing. Ekero isasirete mysteriously bagacha konyora ng'a nyomba nchikorete ki? Chiyo. Nyomba nchiyo. So bare korwa aria bachi korara bosongo, it was a big challenge. Naende asande nkarora buna oyo ominto Ronald agokwana, it's good to have a good friend around the neighborhood ya ase aria. A family, yes. Nabo priority when you are doing something. Lakini nabo naende omonto okorigia enchera ng'a how do you monitor the projects. Lakini bono nare koboria iga banto bande bonsi nonya ninche mente Nairobi aa bono iga when I'm doing something at home at times it's challenging ekiagera tindi ang'e. Abanto banchire chibesa. Mm, ni kweli. Ebe ng'a nomong'ina ogo okabegete aria, gose momura omino, gose whoever it is, omonto na omonto. Yeah. Eh, bono nkonya korengereria ng'a ki more abwo abande noo tora nchera ende teiyo banto torache with a standard way of doing things. Omonto ng'onye kare koagacha na enyomba, maybe you come up with a professional way, bono na efundi yarigigwa BQs chiakorwa kera egento, kwamanya ng'a ntaete enyomba ya elfu mia nane ere two bedroom or something like that. Ronald, what you are saying about savings is very right. But then it might not be cost effective in terms of investments. Yeah, yeah, that Ekiagera ng'onye okabwata ekebarua abwo, otakeire komenya emiaka etano. Emiaka etano oranyore ng'a nkwakomboete oboremo ogasimeka emetaa, by the time ogocha nkogesa ore naende okore ki? Mm, no, sebesa. Nkogesa ore oonie naende onyore kende. So naki nkonya korengereria ng'a abanto obonko tware kobeka amo. Chigasi echi chionsi ande onsi isiko abwo more ase tore igaa, konyora chibesa is very difficult. And money is hard to come by. But the recipient oria okare gochinyora ekero omotomerete egento tari korora, iga akora ng'a omonto oyo na omonda nabwate chibesa, nindie echinde nabo agokora ki? Oroche situation eye ya ya omosubati oyo agatoma chibesa omonto akagora eprado, omonto agachenchia lifestyle stuff like that. Nonya na ogosesenia koria kwa omonene, nkoiyo ase ebiasara ebio. Mware gwancha, this thing has been a challenge, naende nkore abanto ebisaku ebinde, bibwate enchera bigokora ebinto biabo mostly. That's why okonyora ng'a loopholes chiria chikorete ki? Nchiro. Echire sealed. Naende kwanyora amagenderero nare continuous. Rika okori chibesa chiria ebenki ango gwachibekire another whatever, yeah, either through lawyers, through companies, you know, you come up with a way okora, yatoka ng'a naye chibesa chiao ekero kwabekire aria etrust yago noyo ekorete ki? Noere. Nero. Noere. Of course situations will arise that again this trustee ochire ochire obwatane na abanto aba egento gete giakorire ki? Egento gete kiabeire kere mamincha na ebirengererio biria gwataete biikeranigwe. Lakini rende amachiko kare gati, ekero ekero omonto gwa discover that that's an issue. Bono inche nkonya goteba iga abanto baminto ng'a it's high time, abanto bengage in a, in a professional investment, kwanyora omonto atagete kogora gose na agaploti Nairobi aa, otoma obobesa omonto onya komotebia ng'a komoakera obobicha nachiete nachiete, tari gokoa agreement ya elawyer, tari search tari gokworokia, tari gokora anything, at the end of the day obobesa boria bwakora ki? Bwachire. Bwanywera. Tiga ngo to consult widely because at the end of the day, etoke ng'a togokora chigasi, twatomera abanto bache koria chirachi abaria, bono na totakora chigasi echi rende it doesn't make sense. Abanto baito nonye na abanyagitari, omanyete mang'ana a Ronald, chinamba chia abanyagitari nabo okoira buna inche ngokotu nintugete ng'ombe nka aria seito eskimu, lakini challenge ne chinke, enanyorete omonyagitari okonya gontebia ng'a ng'ombe eria terabwata rieme terabwata rieme four times, three times, ngokumia what's happening. Kumbe baigwanana na omokori emeremo yane, kong'ura ebesa through erie, Erieme. through erieme. So, Okorigia erie kore gasi. Gose ase omoringa bono omanyete mokore. nakero ogoteba nabo okumia ng'a yaya eng'ombe eye tetania, Yes. rora ngorange daktari, akabesa karia ngotoma ande. Kare ne scam gete bakorire ki? Kare in the Barosirie. making. Bono even getting the right people is difficult. It's difficult. It's very difficult. That is the truth. Bono kara But if advice we come with baitu. Aye bono inche Dennis, ngotebe yes. advice nga abaiseke aba baito bamanye the best investment other than saving and sending money to their relatives. Eh, omwanto sending money to relatives yaro ase okobagokia mbuya but to me is as good as losing. Ekiagera omoiri ose eri okorwa abwo gagoteba ng'a oyo iga are gotwera ore ekero are ng'umbu, bono kende takoreti ki? Nabwati. Tabwati. Naende baria kwagatomeire nabo abatang'ani. No baria kwabatomeire baria they are the worst. Baria nabwo abatang'ani. Lakini on my side, on my side chi investment ne chingiya, especially ebinto bire ebinto bire immovable like land or stuff like that. Erabe much better mobwatane korwa abwo abanto batano, mori gose na emillion emillion, moche mogore oboremo bwa 5 million, by the time mokorwa abwo, moche mogo subdivide moende mwagache chinyomba echi gose mokore ebinto binde gusii. Yeah, that is what I was saying. Because you could have secured your money. Iko okonya koruta chibesa gochia, omanyete na abanto rero investment goika origereria ng'a cost effectively egento ogokora is it working? Personally my mother is a retired primary school teacher. Buna abarimu mbabwate notion ng'a ekero naritaire, tiga mbeke agaduka bwono aria, nkore ki? Mbeke ebinyomba aria bie rent nini, you know they don't want to come out of that. Tori korigereria ng'a ase okobeka eduka nare viable in terms of returns, you know. So that abanto baito they need a lot of seminization on investment. Naende egento kere funny omonto ekero obwate chibesa ogosira eruti bwango sana. Okonyora kwabere lured egento kere iga attractive lakini kwa lose finance. Kere egento gekonya gokorangeria. Yes. But if we have this kind of forums, we end up even forming an association. Ebwate sort of a professionalism na binto binde iga. We come up with standard ways of doing things. Nabo okonyora ogosuka ngokorete ki? Nkoro. Ogosuka Nkoro. nkoro kore secure. Kore secured. And like ekero ogoteba ng'a yaya, chiombe ntagete kogora aria, gwachi gocha gwateba ng'a yaya chiombe chiago ngote nchiakwete ende nchaibetwe ende nchaibetwe nini igo tobwati ng'ombe. You end up losing money. Atebwati mabere. Tebwati mabere ebinto buna ebio. So inche nare konya goteba ng'a tiga tonya gotwara this debate, me am happy and I could wish to be part of it. Let's get professionals at different levels. To engage widely ng'aki, how do we assist each other? Even the problems that arise in the diaspora. Kwanyora ng'a omonto akoba misused. Enamba nere Ng'aki chikoba sorted. Hello? I already have his number, Ronald. I already have the number. Oh, you have the number. Oh. We have been chatting. I already have his number. Good. How do you solve those problems? Maybe the response from the embassy is very slow. Intune association ya ya gose Kenya, Kenya foreign, Kenya whatever. How do we chip in? Tokonye omonto oyo. Kwanyora omonto ase achiete gose ne ekibarua the condition, survival conditions echire harsh. Then we really have to find a way of finding the agent koruga ng'a ng'omoirete. We communicate with the embassy totebe ng'a orimo change gosairane. By the way, Otherwise we are taking it to the court and stuff like that. Okay, na opportunities ekero chigocha. Chiagent echiro chikonya koira abanto abange onyora gose na abaikuyu. Inki ntotari koroseria agency yaito tosekiwe jobs yabo toire abanto baito. Sure. Must be work, be working under people all through. Ekiagera okonyora ng'a maybe the difference of what you signed, what you are getting is different. Ere enene. Is different. You So see, Tiganda Nacha, Dennis. Yes, Genda madam. koiraneria iga abwo ng'a when it comes to otebe ng'a toform agency yaito, buna abagusii, doubting Thomas na abange bare. Yes. You know, if you tell somebody nimbwate egento eke na eke, omonto agochaka goteba aye karaire abairi bao, Nateba true. tokora kia Nateba true. kimefaulu, na Yes. naende naintwe tomanye gochipi. So the problem with us mwamogusii, sisi tuna doubt. Tuna doubting sana. Alafu ebinto buna ebyo tunachukulianga mchezo mchezo. Eke mani That's why we are wateba. behind. Ase eng'encho because yeah, because of seeing opportunities, intwe tokora ng'a omonto oyo ngotong'aina are, anajaribu kutunyonya. Yes. Yeah, that's why. So these things are Eke hard. maana notegeti tiga nakomentera abwo before Dennis atarasoa. Egento ekio kiatebire nekemanene inche unande iga nimbwate plan yogochakera something like an agency yokoreta abanto from various countries. Kama, kama Mungu, kuna mtu ako na noise. Yeah, I get it. So, Ni vikofi but nimemute. What I do during my off, by the way, sometimes huwa silali. During my off, I walk, I go round companies asking if they have job opportunities for guys, whether locally hapa kwenye wako hapa ama wanaweza tolewa. Some of them wananipea hiyo contract so that I can get people. So inafika the first point of mahali narushanga hiyo advertisement ati natafuta watu. Kuna group ya nyumbani, sijui kama Beni yuko, kuna group ya nyumbani inaitwa Meka. Oh, Yeah? I don't know them shit. Beni Christopher, you know Meka? Okay. So, first point narushanga ya advertisement ni hapo. Ni watu wa nyumbani, at least na wao wapate were the first people to get information what I'm looking for. So hapo nimesema I'm looking for 30 plumbers, I'm looking for 20 carpenters, I'm looking for maids, I'm looking for zile job nimepata by that moment, unaona? So unapata mtu una comment aje so kurakonya base nomanye ntunto bwate chigasi ntutageti yani mpaka yekera nkoruzwe group Umuntu ahote muda wote seriously hapo sasa, sijui watu wanateswa nini. Ah, wewe ni scam. Yani watu wana comment yeah. Sasa kurakonya sino urakonya basi ino manye gucha gotokonya ntuto gwachira so manye I'm doing something genuine. In fact maybe hata akileta huyo mtu hata sitamuitisha commission maybe eh? Nimeweka kwanza ikuwe wao ndio wapate the first information but unapata silly Thomases wanaharibu maneno. Hata nikipost hata wenye wanapitia my wall Facebook, there's a lot of advertisements I make for jobs, but ukiangalia comments utapata comments mtu okay, nikisema commission, see I think people understand what I mean by commission. Is the money that you pay somebody who has done a service for you, because I cannot be roaming around looking for jobs na vile jua iko na sweat walking from one office from ground floor seven floor na imagine niko na job alafu wewe utapea job for free, yeah? So unaandika unasema commission mtu alete 100,000. Remember ticket ni mimi nitamlipia, visa ni mimi nitaiprocess na pesa. So hii 100,000 is including visa, is including nini air ticket. Mimi ile contract nimepewa ni kusupply manpower. Nilete huyo mtu mahali nimemleta ni kama hii karamu. Umeambiwa nataka karamu ya black, si ndio? Ni wewe, ni jukumu lako Rogers kutafuta kalamu ya black ulete. So ni mimi nitaleta niwachukue airport ni niwaambie sahii, hata yeye anajua watu wanakuja from Kenya ama from Bangladesh, inategemea aliniambia watu anataka watu wa nchi gani, unaelewa? So nawachukua niwalete, Aniambia ati sahii hata amenipea mpaka accommodation, napeleka hao watu mpaka accommodation, anawapea kazi, wanaanza kazi, unaelewa? So umepata kuna mtu the Thomas, the silly Thomas anaweza kuambia hapana, huyu ni mtu ni kama huyu mtu anawadanganya, yani anadanganya watu Facebook. Sasa unapata hata ukipost next time hata hakuna even one single comment. So you are getting calls from different countries wanakucall na Wakenya wenyewe hawakucall. Sasa job after few days watu wamepata job, hata umeclose hiyo job, ndio unapata Mkenya anakuja na text, hello, na very rude, nasikia uko na jobs na sasa hiyo already umeshapeana hiyo job, hata imeshaisha. Ati hi, unajibu hi, nasikia uko na job. Sasa mtu kama huyo, how will you deal with them? Yeah? Haya, akienda sana anajua wewe ni Mkisii. Yani uko ndinega ekere na abegete ngaikuwa lengi. It is now over 30 days ago. Eh? So that is the type of Kenyans we have. By the way, nani Dennis, nimesikia kuna hiyo idea mzuri wa Kisii tuungane turosie agency. Wona agency na kiota korosi gonye tubwate gusine libero babwate gusina. Instead wanafaa washirikiane na mimi at least kujaribu kutembea juu nachokanga kutembea sometimes huwa silali. That's why sometimes kwa show huwa siko. Yeah? Somebody's looking for you. What is the name of the gentleman talking? How can I reach him on Facebook? Tafuta Oboni Connection Jobs. Oboni Jobs Connection, or Oboni Connection Jobs. Just like the page, follow the page, and you'll be getting all jobs that you want. Okay, Ronald, as you Inaitwa Oboni Connect Jobs. Oboni Facebook. Connect, Oboni Connect Jobs. Yes. As you proceed, Kajoi has a very interesting testimony. Yes. Kajoi, how are you? Unmute your microphone. Ay, kaka, kaka, Yes, point yes. interruption. Yes, Kara, proceed. Benny Christopher Ngosundukai. She's new. Para como ali bagatemba toga. Tatemba. Akana. Nabo ni bakale koruga. Namwari bagokana. Tata. Okay. Ben bono, teba ngo tata ngakiteba teba nakwera Kang'ong'igete kando geiga. Okay, ndienda mwari bakabono. Ben bono kwana Christopher. Leta anga mangana yo. Nakwana konyora turasa yombongi so no nje tinda Ya, so yo far tinda besa bana Nakagara tinda aliye In fact, ayorwete sobo Kalista na Ronald. So I think Kalista ngaisoba lakini Kalista bogirangali. Kalista siocha. Girango na Kali Ay, arweta arweta ari kwerende. Sobo Ronald sobo yonde ngai sobo bel ni ngayali ngayali seinali. Bomachoge Eh. Tari mumachoge Ronald ikoba ikoba yes ikoba. Sobo belde no mochoko. Ikoba. Mochokoro mochokoro so mochokoro Kalista. Obe Kalista uko wote ngina Belden. Kalista sobo ngina Belden. Oh. Okay. Esaka. Okay. Oh. Oh, esake ni meto. Nasi toiko obo boli betundu bali ali so Belden obuno bulimo bwesokoro. Barabona bale gose imati esokoro yabona gose balinge kazi ni esokoro yani I don't know how it is but that is how it happened. Okay. Good. Kajoi. Ayaji ojoji. Oturunganire. Omete Benny enakango kore. Nimeona comment, nimeona comment, wacha nijibu huyu anaitwa Evans Onyango. Hebu iweke on air. Huyu nitamweleza hivi, ni kweli kampuni inalipa ticket Yeah? But it depends on companies. Kuna kampuni zina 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 hire direct. Kampuni ikia direct ile kitu ameambia agent, we nitafutie watu, nitakupea kitu. Hiyo unapatanga hata agent akuitishangi commission. Anakwambianga leta passport, ni very rare, ni very rare. Wengine kuna wengine wanakulia, wacha sasa nielimishe watu. Kuna wengine wanakulia hataki kuonyesha kampuni imelipa. But remember kuna watu unaweza unapata hapa, huyu mtu ni agent. Unaelewa? Mtu mwenye amenipea job for example ni agent. Yeye na yeye pia atapeleka kwa kampuni. So nitampea watu na yeye apeleke kwa kampuni. Huyu agent amelipwa na kampuni. Umeelewa? Alete watu. Yeah? Nasikika kweli? So Yeah, tunakupata. Na akinipea hiyo subcontract, ni mimi kama subcontractor. Mimi nitakula aje? Mimi sasa ndio nikutoe, yeye hataki kujua nitatoa wapi watu. Mimi sasa ndio nikutoe mahali huko, nikulete hapa nikupeane. So mimi nitatoa pesa yangu mfukoni nikupandishe ndege nikulete. Yeah? So lazima nikuitishe hiyo. Na sijui watu wengine, lakini kampuni, kuna kampuni zinalipanga ticket. Kampuni nakwambia nipe watu ticket, nitagharamia kila kitu mpaka visa, wewe utakula hii. Lakini unapata maagent wengine sana sana wa Kikuyu wanafanya nini? Wanakuitisha pesa mingi. Na ukipata mtu anakuambia ticket iko inclusive, utapata huyu mtu kampuni imemwambia nataka watu, sitaki kujua nitatoa wapi. Yeah? Kuna kampuni zingine hawataki kushughulikia mambo ya ticket. Atakwambia nitampea ticket, return ticket, Saira anaenda home. Umeelewa? So ukikuja ukuji under sponsorship ya hiyo kampuni, unakuja under sponsorship ya agent. That's why unasikianga wasichana wengi anakuja under sponsorship ya agent, anapelekwa kazi, akimaliza huku anapelekwa nyumba ingine baada ya 2 months, sijui baada ya one month. Huyo mahali anafanyia si sponsor. Sijui kuna wasichana wanafanya kazi kama hivyo. Unapata kuna ofisi anasema hapana, hii nyumba usinipeleke, hiyo nyumba sitaki, anapigia ofisi. Sasa ni kumaanisha nini? Pale huyo ndio sponsor wake, lakini hapa mahali anafanya kazi, huyu tu ni kazi tu anafanya, huyu si sponsor. Sijui kama hiyo watu wameelewa. Yeah? Good. Okay. Okay. Eric Maatua. Weka hiyo comment. Eric Maatua. I'm very ready to any job. I'm Eric Otelia. Umefanya catering. You can see me. I can interview you. Then you will be in queue. Good. Okay. So I think Eric, you've gotten tafuta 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 Ronald, and then you proceed. Kajo, you had a very interesting testimony. Please, can you share with us? Nakolichiza watama wakama sakume usewe urokorangre. Unmute your microphone. Unmute, unmute mic yao. Nandi toyo kugente kitokuneka kurunsi. Karibu sana. Aiyachi huyo hataki kuongea. Wa. Anyway, ekera kunya kwebanga. Yenda kwanake. Min get kwana meanwhile iri swali ndiraka gukwana get just talk talk. Tiandanya gukwana ke kitomuganyete one minute ya sawa. Nche bono egento nare goteba if I'm back. Maybe gotete gokora project onye gotete gokora project otebe nkwagacha otaete gose na oboremo otaete kogora that one ekero kikebwene toikorera ebieka totebe after gwachireka ocheka maybe vacation gose ochaeka ebieka onye na enyomba ochake omosingi alafu bono oire enyomba ya echifundi onye gotatagete koriera aye oire enamba ya omonto otenerete. Agwakera esabu agotebia materials chitakeire, agotebia na ecost, bono aye chibesa chikomotomera direct. Abaibori ebesa obwenerete kobatomera na eyokoragera. Alafu if you want to invest chibesa chiao, chisacco nchire ororo, ebiombe mbiroo, you can keep your money there safe. Alafu tobasa goteba ng'a chibesa chiao chionsi pi, ng'a gwatomire okore eproject, gose ng'a ogotoma nkoagacha ore, at least twara akabesa obegete pending ase gete, ogoteba aka naka emergency, oigacherete. Why do you do this? Ogokora iga, go avoid surprises. Surprises ne chinga abanto bakonyora. We have heard so many stories, chia abanto omonto ogokora egasi, una sweat, goika kwanyora kende nkeiyo. Ase eng'encho aye kwaminetie abanto, okabatomera chibesa chiao blindly. So, me the best way nare gotebia omonto, chibesa chiao, we have circles, we have chamas, put your money there. Onye onye ase otigete abaibori batomere chibesa chiokoragera, na matumizi kidogo kidogo, alafu echi echi naye oigachere aganto gake ka emergency. Tiga ng'eka Joy oiranere. Okay, Ronald nkoiraneria riswali ria abarimu lakini karatiga tiga Kajoy arakwana naende tata magoiguru tamobasokani korwa maya. Ero. Nairaneire, nairaneire. Okay. A comment ya now. Mbuya to naende kwabeka Mbuya emic tore. ang'e na omonwe, kwabeka emic ang'e na omonwe aye Kajoy. Naki bwabairire mwena? Bwatoirire buya. Tiang'iraneri na mbuya mono naende Nyasaye abe Inde tiga mbatebi mbuya mono ase omochadara omuya mwaretire gosanga eng'ana eye. Tinkomanya monyigwete loud and clear. Tokoigwete buya. Mbuya mono ase okoreta eng'ana eye iga, chibesa nchibwati moibori nchibwati moiri nchibwati amate. Inche bono I personally inche Doreen, momura ominto tari bwa enyomba ende tari bwo oyominto tata ominto oyomo mama ominto oyomo. Buna nkare iga iga buna nde iga last month hata ilikuwa date 3. Ang'ainete akantebia yaani bono omwana ominto nabo motagete mbe buna nde iga. Nanyorire egasi ase gete ntakeire chibesa ching'ana iga gaki norankonye. Akang'eresa rende noroche buna chikoni mani chire akang'eresa bono nkarora. Oino omwana omino okoroka ekono. Ekoni mani nobokora. Akang'eresa akang'eresa bono chibesa chiatakeire 300,000 lakini bono omosubati oye nware nere iga iga Dubai na inche nware bono chibesa ndagokonye na chibesa nabwate nakoreire egento kere iga na iga tiga nkoe 90. 90,000 Kenyan money. Achimubekera yaani buna chire chindabu igo kumbe nobokora. Nakang'aina na omosubati oye kumbe nobokora. Omanyete tokamobekera chibesa atotebeti buna ati omonto ore iga iga okondika obosikari bwasokire style gete. Nomanyete nki akorerete gototebia? Gochiesa ne chibesa nabo tata omino. Akorete gontebia, yaani oria orenge gochi kondika airete chibesa chiria, kongochi komobwatia ofisi akambekera ebunduki. Ayio namaene? So besa nchibwati, amate ng'a amobekerete ebunduki na akarora ribaga rio riogokumbu yamotigera ebesa. Kajoy tiga nagotebia. Gagoseka inche omanyete buna nde iga torochi aro korwa enkoro yane nerwete na naki 90 tari nare komoachangiraneri. Namoete naki yaya omanyete ekero mokong'usana nokobaka abana abamo ninwe nomochie nokororokana ee tari mwabande. Richibu ndiri naki ntong'ainire, omwari oyo otabire obekeirwe obonto agocha kobekwa risasi agocha goakwa akobani. Bono iga agoseka. Abwo aro nekeene gocha oigwe atebire aye. Bono, tiga ngote by the way buna ande iga emiaka yane emeke lakini yaani narorire ama amaajabu ense eye mpaka nkoeboria ng'a bono eke ninki eke bono. Bono oroche na buna yaya ang'irete ofisi, kumbe na emekora yarenge, naki konyara riria ataratomerwa chibesa ataramanya na emekora. Oigure? Bono chibesa nchibwati mwamate, naende besa nchibwatiiii boigo mwaigure. Naende, egento kende nonye na abaibori aba baito, aba baito bono mama, tata nonye mbarabwo, nonye mbarabwo mbari baye nase chibesa. Chibesa chirochio chibwati boene, lakini chibwate. Nabo bono ase eng'encho ntaete ebinto iga abwo nere ebe iga gose bwata gose ribu sarasini echi iga gora gento gete gora gento gete gose kwamochoka rende. Ng'ente chibesa chiria, gwatebete gose na egesirini, ogore eke. Bono besa nchibwati bwamate. Egento ekiya nkeria naki konya gotagete egento, aki timanyeti naki ndaba lakini inche omonyene ndori ninche nche advise, nkobeka chibesa chiane ebenki chibiare nchibiara I don't care, but inyore ebesa yane ebesa yane. Lakini goteba ngorere eng'ombe, ere etacherwa are ekobinda iga. Ekemambi. Ore buya pi baba. Narenge gokwana abana igoro oboremo, tindi gokana oboremo nonya mbura buna account engiya. Oboremo obwo bora bunge ati bware kogoterwa abande botintakana bwarenge nini nini tori moroche oboremo boria bwasireire no. Ebesa yane ekwere account yane nkwire na Kenya konya intwe nasebete. Faida nene ekong'enta no. Wow, thank you. Bodi obuga Yes, Nyaemos, I'm giving you, I'm giving you, eh, nakupea nafasi. Nyaemos, please. Nakupea nafasi. You, you are the, you are next. Umekaa hapa sana. Yes, Kajoi, finish. ribaga nkogenda goikurungura so inche ndondaba advice sometimes bono buna iga iga ntobwate inche buna inche omonyene nibwate ebenki yaka I save my money, ere riikire buna bono nkogenda ande nkogende gochia Kenya, ase omoino gochia Kenya chindabuse, ng'erore na chiria chingende chikwere koboko kwane manye inche nasaria. Lakini kogora eng'ombe ekuno, kogora chingoko oborwaire boiche no, kogora oboremo buna inche goteba bwa abana chindagana bwarenge no. Twara akili, ntomere elifu ikomi omanyete ng'a inche gaki nonye natoma. Safiri na Yesu. Rest in peace. Lakini najua emesi ng'ombe ore moino aria seito na eramani omotebi yaya 60,000 bwata ase gete tobeke emesi. Ngocha koigwa ore buna abanto banchete buna yayierete mogondo gaki yaya. Eseberi chibesa chiago ogende okore egento oroche na amaiso, nonyora na eng'ombe eyemo kwagora ekero kwaruga iga nabo okoyia appreciate, obochi korenda ogasungura ng'a laiti ningelijua laiti ningefanya nini. Wow. Riria okomorika onye 10,000 nabatebi rest in peace, chiria okorika rest in peace tokonya gochika ero na egetabu rest in peace. Igo abana baminto try korigia chibwate iga chisim card bono oraite esim card yane nabo egokorera buna mpesa ya Kenya, ekero arandereire yaya omwana one nabwate iga namoa mia mbili erio yaani esoda kanywa okore ki? Ogende. Bono roche abana bamino bagokonya, abaibori eeh nagokonya nonye okorendete rende naende nabo okorera ase Naende oganie nabe ense bono, bono buna omosacha ande amanyire gocha bono ekero oniraini bono. Eh? Anyway, oria osaba ribaga tiga inche omanyete gose omanyete gose agokwana na asari tiga ntige. Ekemanyererio tiga ntige. Kwana aye okwana goka kwana. Yaya karakwana karakwana karakwana. Kachoi tena na abugo usitoke. Wacha tupee Nyaemosi nafasi utarudi please. Kaa hapo tu you have a point. Wacha tupee Nyaemosi kwa sababu naona is uh, is driving. Narorire narokirwe eng'ondi chingondi ase comment. It's possible. Okay. Tiga mbakwane mbuya more mwensi. Yes. Yetere. Okay, inche nyama nkorokwa nanye gocha online lakini nkobabwatia ande rero nabugana inche tiga nase online. Karibu sana. Okay. Karibu sana. Okay, ngankemera abari ase mokoigwa eruti ya kemera totuma abana onka. Wow. Ya ing'wete mwakwanire buya sana. Abanto aba ase bare isiko mbatandegete ake, lakini naende sometimes intwe togwancha twatandeka. Number, no number one, tebe nomonto kwenda gose Dubai, US, Britain, chibesa gwatoma ebinto biao buya, lakini nkwanya kobanga indi okogenda ka after 5 years, 6 years, for sure. Gaki nonye aba bakonyenya eng'ombe naki etabasiarokera amanyinga. Bono ebinto mbiro begoteba it's joy na when a right word come at the right time at the right occasion. Of course na abanto mbare okonyora otabwati omoibori gose nobwate abana bamino gose nobwate chikasini. Number one is twenda isiko nki gwachire isiko abanto baria bamino kwabachaya. Number one onye no okay in case nabo no nabaminto barabe ababe lakini toboba oria obuya in case nonya erio ogokora egento okay inche oboborokia obuya. Naende number one intwe totang'ani Nyasaye ogo agokonye ase ebinto bionsi togokora. Like for me, inche na natumekire my cousins, my mom, my brother, of course na nakora ase bibere ase bitato lakini I make sure nche ngaki nkogenda ka tegwetani one year. I make sure every year I go take naki egento keria na ekeene naki okong'akera gose na ebicha okong'akera ogokora. Kwarorire? Yes. Yeah, from there, okay, abana ase bamino mbaro naye onye gotete amang'ana amange inche orabachoka ake bate yaya tiga ngochoka iga ase nini in case ekero okomoa egento nabo akora gaki endugu oyo ominto gose ase omwana ominto nkonyeire egento gete. At least Nyasaye nere nabo akomokunya enchera gete amokonye. But ebio ase torakore through God naende at least intwe obaike ang'e takobatiga mono. Gose mbobe ngokwana and Biore. myself what I do. Yes. Yeah, tobaike ang'e naende takonya koborokia mono. Of course ndiragoika kwagosaba ebesa, takomotomera immediately motebie tobwate, take like 2 days, 3 days motomere. Omotebie nakabesa. At least oro naye enasture ago nagokonya, naye ekonya totware nobwamate obuya. Naende titokogenda egeka. Yeah, for me that's naki nkorora. Okay, abanto abange nabo nkora bagocha like US where I am, you take like 5 years kwanya kogenda Kenya for what? Okay, ere tebe gose kwanyomire omokungu online gwachire omonywomete omotigerete ng'oka. Kwarorire? Okore ebinto online, ng'o ogokorera ebinto online for what? It's better you go you ngiore ebinto biao ngiogokora. Ayio narambwate ase eng'encho time chiang'ereire, gaki tiga tokwane rinde. Ase eng'encho natemire kobuta egeka, enetwork abanto bang'akera yabutoka lakini it's okay. Eki nakio Karibu. nto Nabo gojoin enamba eye ekonya goeta abwo. Eh? Enamba eye ekonya goeta abwo nabo ogoteba aye. Eh, namba ero nanyerorire ya Nyabuto gose neya Eyio eyio ekorereteire 14 bono. That's 44. my number. That's my Four, number, the four, host. Host your show. Ya bono inche egento nkobatebia naki ekio gaki toteme koika abaminto ang'e naende riria ogokora ebinto at least tema kobuya okay kwarora ebinto ebi na ekeene tema kobika ang'e. Of course I understand abanto more like abanto ba Middle East countries you have like 2 years. Igo omonto aikire 2 years naende oteba tiga narosia. Riria okorosia okora ebinto ebi igachia ngorabie access for only one month. Because abantu abwo ba Middle East I think abange ase mokonachirwe eticket. Inki otachiera like for one month, ogende otebe naki eh egento eke nkiya mbuya kere, what? Okay, naende tiga ng'irane rende naende egento keria nteme goke go boost. That's what I can tell you. But naba namore chinse like Britain, US, that's na abari nabo ase mokoenda like aye ari at least it makes sense for you. Titokora omwe abaminto baroka. Inche narorire abange omonto agocha, of course eye nabo akorosia, oteba tiga nanye gosave. Inki ogosave? Gacha nkorarore eki ogosave Kenya nkero. Tiga mbatige abana baminto tiga nswe egasi. Thank you. Thank you so much. Enamba eyi you can copy and say hi to the inbox later. Ero nkone ya ntangani Thank you. nagwakere chinsore free After the show. Show tunamaliza around 11 11:10 11:20 hapo. If you maybe are I free. call you tomorrow morning around 7 Okay, 7:30. that's okay. That's okay. That's okay. That will be okay for me. That's okay. That's okay. Thank you, welcome. Thank you so Okay, much. Haya. Honest man umepotea sana. Let me ngokoreta ande tiganda akajuye mang'ana tabasa komotokera. Yes. Kajoi ng'aki gakana. Ate oisanekire. Omura Yaya omino mwae gatume message. Kajoi. Ng'aki omomura atume message korokanga nakororire. Kajoi Yaya. nomorero omorero Kajoi na ogwotera. Kajoi nonya bako nonya bakorora inche nabo nkokonya. Okay. Aye chi message chi comment chiragwarora masasi. Yeah, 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 yeah. Sijui nitasoma nimalize saa ngapi. Anyway, let's proceed. Ronald, before you come to respond some of the questions here very raised iga ase comments. Kajoi 1 minute. You remember 1 minute kuja maliza story. Unmute. Nkie kagukwana huyo. Unmute the mic ndio tusikie unasema nini. Yes. Kidogo kidogo niko kwa meeting. Oh. Oh, sawa. Okay, okay. A meeting ya nyumba mbia. Okay, okay. Haya. Honest man, please, where have you been? Tinara bakwani na bwairire esimore mwensi. Mbia Baire tore. buya. Nainche mbiyande nagokire rero nanyore ribaga asinini na soire eshow. Nagokire sana omojadala mobwate na omuya. Tiga ng'ende direct gochia ase omojadala. Ebesa ero natokwana natokura koruga besa tebwati moiri tebwati mama omino tebwati onde bwensi. Nchakere Ronald igoro aria Ronald nobeke emikakati noba omong'aini buna orabe otake komonta ebesa yago konya omonto gatari koria ebesa yago nabe esiringi mpaka anyeri. Ororire. Ng'irane gochia ase omoiseke ominto moina ombongi ombongi nateba sijui nini nini otumeke omonto inche nabwate omoengineer. Kero nabwate omoengineer ritang'ani by the time omoengineer oito amaete gose US inde. Yes. But kere namoe brand agende eground achi gochaka konkorera eproject ya enyomba that's the time amaete ng'a omonto nkayi are USA. Kerende America bono ekero amaete omonto na America are, America amaete chibesa echigokorwa echigochorwa na egetonga. Chikoiywa. Bono agachaka egento agokora na ogokora ki? Na ogofinya. Kwarorire? Igo bono inki nachaka gokwana, Ronald nateba agaigana naki, gacha chibesa chiago, ochibeke amo, kero okoenda Kenya okore ki? Ochake eproject. Iga nchakere buna Eric iga iga, I came from Kenya with debt chia abanto. Because intwe bweka buna efamily we were not able to raise chibesa chikonkora oh shughuli chiane nkore ki? Nikame. Ande kabere ntwoneti oboremo eboro twoneti. To make the total chiokoisana nkore ki? Ng'iche America. I promise them nana ki within a month nkokora ki? Nkoira ninde chibesa echio. Ngacha America with that target naki naki nkonyora chibesa nkore amadeni aria. Yes. Amadeni arenge almost 350,000 Kenyan money. I came here ngakora egasi less than a month ngakora ki? Ngatuma chibesa chiria amadeni akaraba cleared. Mm. Egento kiachire ase abaibori ngento egetang'ani nkereki? Omonto oyo ase are ne chibesa nchire? Chioka. Nchire. Lakini taramanya naki naitomire ang'ani. Ande kabe taramanya gose nasabire chiakora chiaisanire, nkorana na amadeni aria manye goikaransa manye gochaka gosettle gokora ebinto biane. Kwarorire? Inche buna Mm. ngokwana iga Ronald, si nyumba yenye tulikuwa nayo. We used to kukaa na sister yangu nyumba moja. Hebu niambie, sister mwenye ako married analala kwa room yake na watoto wake and my age na mimi nalala kwingine. It was that shameful. Yes. So when I came here in America ngateba naki ngokora nchenche background yaito. Mm. So that I was not like Apple nganye mpaka emiaka eria yane ngocha kwenda Kenya manye gochi gochaka gokora ki? Kwagachera gose na abaibori. Mm. So I came immediately nakora ne debt chiane gokiria nki abaibori ngokora ki? Abaibori tiga mbachake kobachencheria environment yabo. Mm. I did so but ngatumeka omogaka Mm. my dad keratumeka my dad nkanyora my dad bono ochakire gotwara abasani abange bari wa- wale wenye walikuwa wanamdharau by the time bachakire Mm. komobeka entigatigi bachakire gokora ki? Bachakire kori chibesa chiria tadeti gokora ki? Project namotebi Mm. I changed the management ngachenji ngateba tiga omong'ina nere achake gokora ki? Ndore gose nambwatire ebinto ebi gose mbitenene buna ntaete. Yes. Nkanyora econflict yabeire ande kabere because omogaka akonyora omanyire naki nkonyora are ebesa gete okonacha oraende koraragere buna ataete. Mm. Nachenchirie omong'ina, igo omong'ina ngochi konyora are chibesa chiria agakora eki? Eriomana rikachaka. Mm. I changed management ngateba okay, tiga my wife akore ki? Abe concerned na ebinto ebio. Mm. Bakamobeka entigatigi, they did what they did, bagachaka bona my wife agota mountain akiriki, naye bagoteba chisimiti echiacha gose mia moja, nchicheti mia moja echiacha erenge 40. Lakini Mhm. mbang'akire ebicha naye bagorire chisimiti. Yes. Yeah, nachirora. Kwarorire, within amatuko abere atato, simiti chiri nchiyo. Nkoborire ne chisimiti chiarenge Network yangire. Omong'ina okore ki? Mm. Omong'ina ogechi ochakire koirana na oh sijui nini nini bono ase eng'encho obwate abanto abange bago direct what what kwarorire? Bono oteba because totari konya kobwatereria ebinto mono mono tiga okore ki? Mm. Tiga otige. Bakanyanyasa buna ba banyanyansete but rende ekero nachete gokwana ba abanto babere batato bagantebia aye because bare abaibori bono aye kora ki? Ombiko. Mm. I took ngakwana nabarabwo nkabarangeria emeeting, nkabaakera esimi nkabatebia yaya mono ebinto ebi ngokora iga abwo is not by my own benefit, ninwe bigokonya. Ande kabere gose ebinto ebi ngokora nka iga abwo, inche Eric nkende nkio nache konyora na ekemo. Mm. Because I'm planning my family to come here, tobaere nabarabwo tokore ki? We start our new life here in America. But I want to Mm. do what? More investment nka, Yes. not here in America. Mm. Kwarorire? Bono naki natete gotebia iga abana baminto, Ronald nakwana koigora ebenki. Mm. Of course, koigora ebenki is nothing. Some people they have babwate chibenki chinyinge. Mm. Kwarorire? Inche buna ngokwana iga, naigorete ebenki na my wife. Mm. Eye ngonya komotumera chibesa chigochi ko reflect nitaka gochi komorangeria gocha iga iga, eye nekemaene oyo nong'o? Nomosubati oye. Mm. Mm. Mpesa chilaini bono iga mbwate ekegere isato. Of course korwa Kenya nachire chibwate freezer freezer but I came here ngakorana bono iga nimbwate chibesa. Mpesa Mm. tokogacha more than 100,000 you know is there. Nocha ogate chibesa nocha ogate finally inki otete gokora is your investment. Bono naki natete goteba iga konya kobwata omoyo oria bwogokora egento kiago. Mm. Kwarorire? Kegocha kende gionsi kegocha in between nkegotanga ngekonacha otagenderera. Kwarorire? Kabisa. Mm. Eki naki toranyare gokwana. Because Mm. abanto abange even my sister nkong'akera are esimi oria ore married ng'akera esimi onte oh Eric this is what I want. Mobori bono gaki ee gwatebire obore gose enyomba obokendu bore. Carpet Mm. ki otete gokora agogotebia nonye carpet gete nero ya 20,000 tete gokora kobeka. Kwarorire? Igo bono egento nare goteba monto taiyo oratumeke isiko achake gokora eproject yago otebe naki okay okay. Egento Mm. giokora orakore. Nogotwara omonto omong'ago oria ore apart from the family members ache koba buna eye witness ng'a naki ee rero mbaiki gose na enyomba lintels rero gose mbasibire enyomba aye bono kwabwatera korwa ororo but otumeke omonto nere ogotumekera chibesa my friend akwagache enyomba ye gose na enyomba kwamotebia akorigere nekwagacha out of enyomba eyio nere nkwagacha are chinyomba ibere korwa ase enyomba yago kwarorire enyomba yago nkongo itazaa nyumba ingine mbili nkorete igoro ya oboremo mwateba nabo okay nabo okoenda ogore oboremo oboremo nabo okoenda ore nario ogore watu bako na mashamba abanto babwate amaremo amange kwarorire omonto nkwana ngotebia okay oboremo nanyorire bore gose 50 by 100 obokwanigure enga 450,000 but in the real sense oboremo obwo bokare gose elifu mia mia ngapi mia mbili Bono aria otete kogamba nomonto oria omonyene oboremo, agotebia agoakikishe chibesa. Kono omusa ominto akoenda arete omonto onde omong'ao ntamaeti, oretire omonto gose nkoru nkoru gose Kenya nyachire koreta omonto oyio korwa. Omotebia yaya ntete obe buna ng'o? Omonyene omogondo oria okwonia, ogokwana chibesa chire iga na iga na iga, omogondo oria noorokiwe. Kwarorire? Ronald nobe toru chibesa echio to gose tokorwa, gotagete kogora omogondo. Nabo Utalipa, utalipa. chibesa onye mwakwanire na omonyene omogondo lakini tobese chinchire se gwetera ase omoiri oyio gose endugu yao chiende Tiangote okay this gose inche ne inche bono inche okay ninche okay tiga ntebe ninche my your brother nagoteire omogondo gwanteire omogondo ondigerie omogondo nakorigerie omogondo nkonyora omonto motaina okay gamba nere ikora buna naye okora ki naye omonyene omogondo Egento ntete konyora nkorwa ase okay. ne chibesa chinde gosokeria chiago. Okay, ere iga. Omogondo oyo gose nobwate title deed. Yeah. Ake akebiche title deed agotomere okore search online orore gose ekemaene noborimo nobwaye. Naende origererie Ronald kero okogora oboremo okogora oboremo bobwate title deed enyo oboremo obu bwonsi. But kere kwagorire oboremo ne chi ne chifuti chiria chiago kwagora gose mbuti hamsini na emia, aye bieka naye okwenda koinyorera bono enamba korwa ase oboremo boria Etitle bono deed bwonsi. yao. Eyaga aye bieka. Kwarorire? Igo bono goteba naki otomerwe etitle deed, omonto otagwancha. Abanto ngotebe na oboremo bwaito bono iga, mbwango narusie etitle deed, tata barenge abamura barenge batato. Mbanya konyora chibesa bagokora ki? Bagochi koruseria etitle deed land. I went there ngakwana ne chianko chiane by the time mbare koigwana because title deed tata nigo takogenda konyoi konya bamura aba batato mbaiyo. Bono narigeti ways chiokogamba my uncles bakagenda mpaka iga aria ngakora ki? Eng'ambe eria egasokiwa nkanyora enamba yoboremo bwaito intwe minto mweka. Nabarabwo onye bataete nabarabwo barabwo baende bakore ki? Bairuserie eyabo. Kwarorire? Igo bono konye nata konye natete kwonia oboremo bwaito, gose aye okwong'a accept otebe naki okay kwang'eire chibesa, from then ngotebe naki enamba ya oboremo bwaito ere randi, inchuo nkobwate ase enamba eye okore ki? Onyore enamba ya oboremo bwao. Kwarorire? Inche buna togokwana iga, oboremo nachete konyora omo omo nachete ko nachete nkaenda nkagora, omonto antebetie okay enamba ere randi, But rende goetera aye buna kwachire kwa buna kwamberire enyomba iga iga inche timbwati monto ki? Timbwati monto orambwate koboko, ng'ike mpaka iga aria nkore ki? Nyore enamba eyio. Igo bono egento kegokora nokoenda orente enamba ya oboremo bwaito bwensi, naye omanye gocha konyora eyago korwa korwa abwo. But the fact is that konya ore koria chibesa nariete nambwatire chirambwate agakora ki? Akarusia oo. But egento kiarenge obo omo obongo bwane nkere ki? Nyore oboremo. I did. Igo bono iga natare kogoteba, Aye kero kero otagete gokora egento, kore omonto agotebia okay chibesa chitakeire nechi nechi nechi, nyora abanto babere batato. Kore omonto nabo agotebia na esimiti ere gose 1000, mobori nkai kwagenda gose nasegete hardware, nyora naende asegete genda make inquiry, motebi yaya iga ase gwantebia 1000 naboretie asegete genda oyie na mia tano arari, asegete asegete. Omonto oyio okonyora kwamobwatire, konya kwamobwatire ase agochi gokobwata nane eground. Agoika Nabo egerondi agoteba okay, nabeke abanto chisaidi abare abange. Kwarora gose nkwamobwate korwa ase ebinto kwamotoma materials chiao. Yeah, bono ase agochia gokobwata ne esaidi. Igo bono egento nare gotebia omonto konya kare omobe, konya gachete konyora gose ne esiringi ikomi chiago korwa asore, nkonyora are. And what ntete gotebia kera ki mpaka nonye na abaibori baito aba. kwenda bakora ki? Bari kwenda baisanika na besa. Of course ye tari tari tori kobatomera, kobatomera tore chibesa. But mbari kwenda baisanika na besa. Bono egento kere ororo, egento kere ororo, togenda gose na isiko onyore opportunity otebe naki tiga ngache chibesa ngache chibesa ngocha koenda manye gochaka gokora investment. Do your investment as the earlier the better. Konye gokonyara, konye kobwata chinguru. Konye enyomba kware kokwagacha, genda nyore eplan ya enyomba. Tomera omoengineer eplan ya enyomba moborie okay, materials chionsi pi ntete okore quotation ya materials chionsi pi. Bwati chibesa irenga. Aye bieka from then gosoka okoreire quotation. Kera agokora equotation it doesn't matter nere ogocha gokora ki ogocha gokwagachera enyomba eyio yago. Aye kwamanyire enyomba yane ekoira gose milioni mbili materials. Nobwate milioni mbili okay, kenda na ekwerende eyio equotation eyio materials yachire ekera eground. Tomera omonto engineer yende moborie okay enyomba nere ntete kwagacha ntete gokoa econtractor chibesa erenge otete gokora ekwerende nyora chibundi ibere isato kora comparison chiago. Motebie okay nakoire econtract but totete gosaini naye. Enyomba konya gokonyenduseria first step gokonyenkeria ase gete chibesa ngogosokeria kama konye konye gwantebia gose elfu mia moja nagosokeria renga 30,000. Gokonyenkeria ororo ng'akere ebicha yaikire ororo 30,000 chia bono kwamanya chiakorire ki chiapunguire. Naende gakonyesuki korwa iga bakonyeki gose step two naende momente 30,000. At the time agocha gokora enyomba igoro elfu mia moja chiaye chiakorire ki chiarire kwamwera mwakorani Eki nakio egento kiare gocha gotokonya. Anita Wow. konya ndiakorete igoro naki enyomba atere konyora gose ne chilentils ebwate chirumu renge ere iga na iga na iga eproject ekwende eplan ya enyomba eyatomera omoengineer amotai total materials nebi because eria agokalculated materials chionsi pi mpaka chigokora ki enyomba igoro Enyomba Eyio ere igoro. first Bono step. nang'ainie eriki nakore enyomba bono iga tindi na kembori. Eki bono naki nagotebia kacha oyio ominto moino akonye kang'igwere mpaka riare emeeting, ee momura omino abagoteba ng'a naki nobosikari akorikwa. Aye ulijiosha mi aye ngwe ngwa ngwe ngwe ngwakorire ki ngwe Ngwesibetie amagoko. Nkobe ukweli, nkobatebia bono iga buna ande iga, if you want to misuse this opportunity bono iga, time will come naende ngocha korera more because inche buna ande iga, nkonyora ande efamiri yane ende ekore ki, nkobeka nainche more concentration ase bare. Ntanyare kobeka nonya ngochia moina. Konya konyora mwanarire emia yane mwakarire korwa esinde, tindi gochia kobaa mia eyio. Ntati bob mogokora ki mogochi konyora. Ntebie Bobe oroche konya mwanyora. kajoinga iga atabete naki momura omwabo bono orikire obosikari, tiga amoe chibesa echi ariku, nere achie komokonya konyora ase ambekirwe. Nabo oranyore kajoi arikwa anasaidia watu kama five. Momura omwabo oye are korika obosikari konya yarenge ekemaene, igo nere nabo akomoimokeria omosaraba moke. Ntebie oroche next time momura oyo mwabo nache gakorera gose mwaye gose kende kiamoborire nomorigereria. Hakuna siku. Okomorigereria pi. Bono ekero gotebi abana baminto baria batorigerereti baria bato bagochi gotoigwa buna tware gokora ekwenda omojadara oyo oito, tiga bateme gotumeka opportunity yaito buya. Thank Tiga you so babe much. abegenu, ebinto nebiabo, ebinto nebiabo. Yeah, yeah. Asante. We are running out of time. 13 minutes past 11. Dennis Oseko is finally here. Hi, how are you, brother? I'm good. How are you doing? We are fine. Nakupa nafasi in 1 minute time. Please hold on. Kalista, you are here. Yes. How are you? I'm fine. Na wewe uko meeting ama uko wapi? Meeting. Karibu kwa show. Meeting yore. Eyaki. Kajoine meeting yarenge nakang'a mishio tamakorwa nakang'a ne meeting mwarangire kumwensi. No. Okay, let's proceed. Let's proceed before I call on Dennis Oseko. Uh-uh. Mimi sina sichangii mahali please. I was just coming to visitors. Wewe Anita, tafadhali. Spectator. Eh? No, nilikuwa nakaribisha wageni. Dennis Yes. Oseko, karibu kwa show yetu. Alafu nimeona Diana Diana huu. Kuna mtu hapa amesema geti, sijui nani kajoi, nimeona Diana Jared. Yeah. Diana Karibu. Jared. Ase are onye gatoigwete motebi atache ime a a atune atosoe show tomorore. Na Ben Na Christopher. yeah, Christopher. Oyo nomonto omate. Agotoroka iga bobe Ero tata. mokaribishe tacha akobete egete. Eh, Agare gotoroka bobe iga. Eric Akuma. Eric Akuma nere onkora pi lakini rende nabo tore motoseka gaki Yes. nabo tore. So my visitors welcome. Tonyakumera ne tent eri ya blue after the show. Eh, keri ribaga gaki na niĩ Dennis akwane. Time is running Thank by the you. way. Thank you. So Yeah. we have a WhatsApp group, guys. If you want to join our WhatsApp group, you can text hi to the number that is scrolling down there, 0700169444. That is our number. Okay. Kalista tikakongamba studio kaitata. Ben Christopher. Ay, kare kutoroka kweli kweli. Dennis, my brother, welcome to the show. Thank you very much for allowing me to be part of this show. Mbuya mono sana baminto. Tinda manyanga inki mware gokwanera, but I'm very happy to be a part of you muno mogusi. And topic ikimwabwate, if you kindly remind me so that I don't go out of topic. Diaspora people and how they spend their money kwanyora omonto a diaspora working hard day and night otomera momura omwabo chibese ori chionsi omotenya gachire enyomba ye rigena oma estimate the price. Yeah, so that is the topic, eh? Right. I get it. And I personally I've had a concern with the diasporans on how they spend their money. Of course, when you send chibesa anka, you must, you know, the fact that I'm your brother, you know, do I have the capacity to manage the money that you send to me? Probably not, because in general, ni amatoka silingi mia mbili, bono gwantomire chibesa chinyinge, timbwatie capacity yo manage. You go for those that are in diaspora and you want to do some projects here at home, involve chi expert chimanyete. Tari ng'esa oringo narete gotuga chingoko, ng'a bono korwa gotuga chingoko ng'elevate to doing things that I do not have the capacity to do, I may not be very effective. Gose esauri twagaterire ame ekwaya, now you think now I can do construction, I probably do not have that capacity. Number two, diaspora babeire bagotoma chibesa, bakagerete ng'a they are empowering people, but they are not. In fact, diaspora ya changire go, for lack of a better word, go stupefy abantu. Goriria abantu. Gogotomera omonto chibesa in form of handouts instead of empowering people. There is a difference between empowering and giving people handouts. Because ekero ogontomera dola mia moja. How am I gonna, you know, you are just, you are the one that is working, sending me money so that I can incur expenses. You go, you are not empowering me. Instead, you are enslaving me. You are making me lazy. You are making me not work. Every other time I need money, igongo gwagere esimi, ontomere chibesa rende nyago spend. You go, no, if you want to empower, if you are empowering people that are talented, you empower, you want to empower musicians ba, ba, back at home. Abantu tiga babeka namo baigure no ene studio, yogokonya abantu barekodie so that through the talent yeri babwate banyare kweroseria enibo yabo for self-reliance and sustainability. So what you should focus on as diasporans that are willing, and of course diasporans are supporting us here at home big time. They are supporting us greatly. Think of empowerment for self-reliance and sustainability, and not gotoma tunga bono gwantomeire chidola hamsini nga genda gochiabu karagore yanga karagora kiango. By the end of the day, you are babysitting us for too long. Tiga abanto tokine omonto abe empowered airuruke anyare gokora keria agokora etegeme kobweta biye yokonya gwaka chisimi bona abanto babere chi artist chiogwaka chisimi Eh, Mm. agonya go create a problem ng'a aya eh, naigure bobe eh, ndwarete eh, nkorete kiango nonye ntarwareti because those tumia excuses NHIF. pay. Ogote Eh, tumia bono abanto barwarete rioka omonto akonya kwegondereresa iga naende omanyete omonto nabo akonya kwegondereresa ng'a narwarete omonto oyio orwara eh, yaani oborwaire bwaba enchera yaye yokomenya obome you know, Mm. his way of life igo bono diasporans when you are supporting your beloved brothers and sisters here at home think of something that you can do to them to empower them for self-reliance and sustainability but anything if you are if you are sending money Mm. message nchiri gochi tori gochi gokora gotoma abanto nabo Mm. ninche ontomere chibesa chia free monto taiyo tataete binto bia bosa inwe kanya gotoma ebi Mm. bia bosa but by the end of the day Mm. mobwate omosigo bwa abanto batari konyara korengereria bwa abanto batari konyara gokora emeremo eri baranyare gokora naende betegemee igo bono amang'ana ayio nache agenderere naende chibesa moriegwe egekoera Mm. mora empower abanto aba eh, inwe mobwate ng'a bono na amabera mobwate mwatoma chibesa but rende ekero gwatoma chibesa have you empowered omonto oyo Yes. Mbararie gunchera bari. mbuya mono tiga Aye, ntige aye. Oseko. Aye, Dennis. Dennis, Dennis tiga ndagotebi. Eh. Mbarororome okomoempower, maybe komobekere business, chibesa otakuna, otakuna baka efaida. Egento ntaete kogotebi neke Omonto buna buna egento ntaete omokonya kogotebi bono. neke naende egento egento nkere tokoroka capacity Ah, Dennis, Dennis, okay nangokoriraneri eh. amachibu aywo amo. Gwatebire, tokobatomera chibesa chiabo santo Eh. toba empower, teri bo. Omomura oyo ominto natagete chibesa, enatagete komwagacha ere personally na mokae, sio mimi hata, kumbuka hivyo. Nilikuwa natengeneza yake Mm. si yangu hata. Mm. Orire. Bono okwo nogoteba buna ntoru abanto babeire abariri chiombe. Eh? Batigire korengereria bono babeire gosoka Aya korengereria. mbuya mono sana Amas- ri- maswali yonsi chiconcern chionsi mwaraisire ibere chire chimo abanto Mhm. nabo bakoriria ng'aki abanto bakoriria igo bakoriria esauri kwaba facilitatiri koriria sending money can be facilitating them baririe zaidi muna nateba ng'a Mm. chibesa echi gogotoma chia free nabo chikobe chikobabeka amaguta baendie maonga abo no gochia oboriri ime igo let us be creative torengereri naki eh, ndugu yane besa teiyo ngokoa ya bosa onye na amasomo capacity Mm. building kwanza tiga go omonto chibesa omonto otanya kobwatana na eribwa hamsini omanya Mm. komobekera eribwa hamsini chia bosa orusie omonto chistairs floor 1 omobekerere floor 10 bila goetera Mm. chistairs abwo noe problem ere igo bono oroche aye ore elevate omonto ng'esa ori na amabere na oyo omino kwamoutereire Mm. ochire igoro iga aria process etaiyo omonto oyio iga agostuka ntobwate egento gekorwa ng'a falastuka syndrome okonyora Mm. omonto ore reserve gwasokire etown iga kwamanya goka ng'a kai oyo ninche oyo gwatomeirwe eribwa hamsini eribu mia moja otanya kobwata nki ogokora igo Mm. ogosoka eba panic enga buna eri because toranara ikwaba elevated to 10th floor without going through the stairs igo take this Yeah. person through the stairs nonye chibesa Mm. ogotoma tiga gotomera omonto chibesa chinyinge ataraoroki ng'a nanyare koamineka na ebinto ebike karamotema Mm. nonye eribuga eyemo rore ng'aki agayetumia ibere isato inye kogenda kogenda buna ecapacity yaye konya kogrow Ah, ah, for example bono iga Kajoi ateba naki era amotomerete chibesa amokonye obu Mm. nobokonyi arenge koenana noroche nobokonyi obwo nkoenana bwabeire buna nabo batumia ewei eywo okonyora chibesa korwa ase Kajoi noroche igo bono yaani timaeti na style ki orakonye monto neba na esukuru my sister omonyene namo okomoakane namoakanerete esukuru aontere na esukuru are ani achiete akanywomu. But I egento think egento Anita, Anita, Eh? Anita, What eh, ekioseka agotema goteba nkeri ng'a diaspora yani emogotoma chibesa easily motari go take time go collect enough No. evidence. Tata Karati Sungura. kajoi kajoi tegerera relax relax. Yani omonto ogwakera esimi ng'aki esukuru nde ngosoma kwamotomera chibesa. Omonto naro Igo ngote omonto Richard omonto na angotebia. karatiga omonto Aka narwo oro Kasungura. karatiga Anita Akasungura. karatiga kuna mtu kuna mtu alitoka one hapa akasema yani kara kara take time mung'aine ng'ina akabesa oche gotoma mambi wakirwa esimi bono iga echinsa ngapi echinsa tano by saa sita kwamotomire chibese toranyore evidence ng'aki omotebie ng'aki ori omobori ng'a sukuru ki eywo ogochia obori nonya na omonto ng'aki esukuru eywo nonya na omanyete teacher ng'aki akorokwa omobori ng'aki ere teacher yaino bono ng'aki akorokwa agotebia akorokwa Mr Nyang'au onyore akare korokwa Momanyi. You see? So you don't collect enough evidence omanye ng'a chibesa echi chigotomwa na echia gento ki, mori go take time, eh, that's what Dennis Oseko is trying to explain. Eh, Enchera na Eki naki understand. nakorete, eki naki Eyio nakorete, nere kudisa nimanyete mpaka nsukuru, nimanyete mpaka nsukuru ki One person at agasomire, a time. eh? Anita. Yeah, yeah. Nimaete nsukuru ki agasomire, nimaete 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 na ng'a vitabu ki atakeire agoreru, Eyunivasiti eyio eakaneire. Bono iga ase akare iga agatachete ereri, anyuomire, akorete ebinto biaye. Chibesa chiria twamotomerete naro achia gochakera esemester, agendete agachakera obogima. Eh? And antiga ndaba ndabatebia After Oseko after this is after one after after 3 months nari ngocha gotebia ng'a nomaete naye ng'a naki obe ngese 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 fulani iga achiete akanyomu nabwate abana babere. Amotebirie rende bakong'u mbuya tiga agenderere na obogima bwi Bono omanyete sometimes egento abanto bakoeba baria bare Kenya, nkeri na nkeri na obokonyi obo nkomokonya rero mambia kagocha gocha achake goteba nangwerora, nari ngocha komoinyoria omanye goteba ng'a banto baminto mbari totageti gokonya banto, banto baminto buna achiete ng'umbu totageti gokonya monto. Ninkwane egento ekemo iga gioka mogenderere. Egento kende ntari goteba nkeri naki ekero ogokonya abana bamino aye tari omoibori obo. Abande babeire bagokonya abana bamwabo, okonyora ng'a I'm helping my brother nataka komofather. Gose ogokonya mosubati omino okwekora naye ng'ina. Egento nkeri naki nonya na obokonyi obo mbobwenerete bobwati chichannel chibwenerete. Omanyete some of the responsibilities we chip in to support our siblings are parental responsibilities. They are not your responsibilities as a brother or kiang'u. Otatiga neri ng'a Nyasaye gagosesenirie okora ng'a tiga nkonye endugu yane. But if your parents are there, parental responsibility ekero ogokonya, konya goetera abaibori so that ekero kwakonya mwana omino, omoibori nere otware task yoko ensure ng'a obokonyi obu bwakorire eme ekerenga keri kiaganeirie. Bo so sometimes amang'ana aya ng'a bono brother ngomotomera chibesa direct yasariri. Nonya ekero otagete gokonya omwana omosubati omino gose omwana omomura omino kiang'u, etera abaibori baye. Narorire abanto abange bagokonya abana ba sideline abaibori babo ebinto biacha bia fail naende bachaya abaibori babo naende mang'ana ayio acha asareka. Igo it is also proper that when you wanna help follow the leadership that is in place. If it is family, use omonto omonene omanyete onye na amang'ana amasomo kwamotomera chibesa oende oakane fees and such kind of thing and don't take care of other issues. Otherwise, mbuya mono. Wow, Oseko, thank you so much. Na tumefurahi kuwa na wewe. Karibu sana. Thank you. Okay, Ronald, we are running out of time. I don't know what we are doing. The show is really getting on fire and we are 28 minutes late. I think everything has been exhausted. Everything has been exhausted. And those who are wenye wameshika, those who are following, then they can take the reasonable points. Not everything that people say are reasonable. You only they are supposed to take the fractions that the elements that is significant to their improvement. So Inche egento kera kindatebe iga, ah, oyo ominto Pete, ng'a oyo oyo otubete erieta rioyo. Dennis, Naki Dennis ande- Oseko. Dennis. Dennis Oseko okwanie buya sana naende tokomoeleka ase eshow naende ase WhatsApp group. Noria onde oria onde okwana korwa US. In fact narorire chipoint chinyinge chiakwanire buya sana. Bono tiga bono abanto bamanye naki eh, gotoma chibesa nka barusie amabera oo. Ebesa naye ogoswete. Rusia amabera na gaki one ndugu yane rusia opi. Yeah? Ebesa yao ganye period yao ya nini kama unaweza kama uko na mtu afadhali utumie omonto isiko a supervise your project. It's better you see somebody mwenye au, mwenye ako outside the, your, your not your sibling, not your parent, not your relative, somebody who can supervise your project. So that hata akienda kuangalia hiyo nyumba naona ulidanganywa, nakwambia hapa umedanganya. Yeah. So it's always good. So, lakini ku entrust kuweka 100% trust kwa your siblings then you end up a poor person na utajinyonga mm. kufanya anything. So what people should do especially hao wenye nisema mwanzo, let them open a bank account, let them send money themselves. Wasitume pesa kwa mtu ati aende kuweka kwa account. Yeah. So it is always important to manage your own finances. Yeah. If at all you are accessing your saving, just be yourself who is the one who is saving. Don't send money for somebody to send to your bank account. There's no way I can starve without food, and yet I have your money that you send for me to take to your bank account. So we need to learn on ways how to manage. It's always important also to seek some advice from professional people. Watu ambao wamedeal na pesa, unaweza tafuta advice what you can do. Hata unaweza pata kuna mtu ako trustworthy anauza shamba mahali na kuambia huyu, by the way, hii nyumba nimejenga nilinunua kwa huyo mtu na huyu mtu aweze kunyang'anya. Unaona? So isiwe unajifanyia mambo. Remember, we learn from people. And you cannot learn from stupid people. You only learn from people who are ahead of you. When you are seeking advice, don't look for somebody who is below you, find who is below you or somebody same level. Always seek advice from somebody who is more steps ahead of you. Those people who truly have been blessed, yani wamegrow financially, wamegrow capability. Don't just seek advice from anybody. You know, there's somebody unaweza ambia I have 1 million here. What can I do with it? Atakwambia ah, turagenda gari uragura echuba chichuba. Remember you have 1 million. There's a time na tuwarte besa gete. I never knew how to spend it before I came this side. Wakati huo unajua, wakati huo mshahara wangu ilikuwa tu 40,000. But there's a time kampuni iliongea na bank watupee unsecured loans. Yeah? So wakati tulipewa unsecured loans napata naweza pewa yani kulingana na my basic salary naweza pewa like 1.5 million. So imagine unaenda account unapata uko na 1.5 million. Niliomba unachukua loan hujafanya any plan, hujafanya anything, eh? Hujafanya anything ati hizi pesa nikipokea nitafanyia nini? Remember mshahara yake inakuanga 40K na kuna tax, kuna NHIF, kuna NSSF, hata unapata yani zikikata unapata maybe 30 something there. You see? Lakini umeenda account unapata pesa bank uamini uliapply loan. Si kampuni imekusponsor, so imekusponsor upewe nini unsecured loan. Yes. Umeapply loan, umeambiwa wait for 2 days, the loan will be okay. Or you get a message, a notification message telling you that your money has been debited. So neno napata ni 1.5 million as a bank account balance. Sasa kitu ya kwanza inakuanga hivi, unajua akili yako imekwambia uko na pesa so hata ukienda ukipata kitu hata ukienda ukipata TV inauzwa 60K, unaona ni kitu ni fraction, ni kitu tu bure, unatoa 60K, lakini akili yako ikwambii bado hii 1.5 million inaendelea kupungua, yeah? Yani kitu yani there's a time nakwambia wakati ni kujastukia, oh, sijafanya anything, nipata balance iko 600,000 na sijui hizi zingine zimeenda wapi, sijui 900 zimeenda aje, yeah? I can count vitu, yani by that time, yani nasema Mungu anirudishe, yani ikuwe saa hii ndio hiyo time, hiyo 1.5 million ni kitu ningefanya vitu mingi kuliko yenye nilifanya, unaelewa? Because I cannot say 900 zilienda tu, lakini there are some few few things nilifanya na hata zileti faida, unaelewa? Unapata mtu alini advise tununue nyumba, nikanunua nyumba za kijiji ati hizi nyumba unachukua rent. Unajua, you see the kind of advice huyo mtu niliuliza advice, eh? Huyo mtu aliniambia kuna nyumba zinauzwa hapa nje hapa Mukuru Sinai, si mnajua Sinai Nairobi? Yes. Hizi nyumba huyu mtu anauza 300,000 room 12, unaweza bomoa ujenge zikuwe juu na chini zikuwe room 24, utakuwa unapata rent. My friend, mimi na ujinga wangu I went cash cash, unabeba pesa na gunia, yeah? Unaenda unapeana 300,000. Mtu alikwambia utabomoa ujenge, alafu unapata nyumba zinachomeka within a week. Sasa tena utaanza wa vipi? Na hata sahii unapigiwa kazi kazini, nyumba zinachomeka Sinai, na usipokimbia enough, hata hiyo mabati yako utaipata. Hata place nyumba yako ilikuwa hata utajua. You see, so those hiyo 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 ni 300,000 ilienda sababu ya ujinga, advice ya ujinga. Tuseme hiyo 300 by that time, process wise ilikuwa zinauzwa, hata zilikuwa zimefika 200,000 Ruai by that time. So tuseme kama hiyo 300,000 ningeinvest vizuri, nipate mtu ani advise vizuri, sahii ningekuwa tajiri zaidi. So ndio nasema when you are seeking advice, please don't seek anybody's advice sababu ni friend yako. Look for somebody who is very sharp in mind. Yani kuna watu uta ukiangalia hivi vitu amefanya unasema huyu anaweza nipeleka mbali. Yeah? So usifanye kitu kama uko na uko na pesa, yani unaona pesa zimejaa inbox, mtu akikuomba tu unarusha tu, mtu tu akikuomba unarusha tu. Hizo vitu utastukia unakaa maskini, na hiyo ni fact. Yeah, hiyo ni fact. Yeah, so hiyo ndio kitu mi naweza sema. Yeah. Thank you. Maybe Hey. Anita na Dennis wanaweza ongezea kitu. Anita nikimpatia tunamaliza show saa 6. Hata net yake ni kama imehanga. I don't know what's the problem. Yeah, we are 38 minutes late. Ningependa, I would like to know one thing, like Yes, you Oseko. meet here every day. Yeah, we are here every day. And I would also like to be, I'd like to be part of this, so you can maybe I can share my number somewhere. Yes. I via don't that know if number. I'm friends with any of you. There is a number that is scrolling I down don't there. know. I Oseko. don't. I can't see the number here. Can I read for you? Ah, all right, maybe. You write down No, and let me then see we'll if I can have it somewhere. here. No, 07. 00. Which number is it? 00 There's a number scrolling. 16. 16 94 44. 44. Yes, that is the number. Inbox me. All right. Good. We are here every Fair day. enough. We are here every day. Every day, 9 p.m. to 11 p.m. That is okay. I'll be here. Definitely, I'm very active here, so I'll be here. Thank you very much for affording me an opportunity to be part of your show. Buyamono. Thank you. Asante. Yeah, we are welcome. Wow, wapenzi watazamaji, kwa sababu ya wakati nikubalie niseme shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi tangia mida ya saa 3 hadi wakati kama huu. Wale wageni ambao umejiunga pamoja nasi siku ya leo, nasema asante sana. Mungu azidi kuwabariki na kuwanemea neema kubwa kubwa. Kumbuka kwamba kuna wale ambao wametupiga jeki kwa mtandaoni siku ya leo, wale ambao mlitutumia data bundles zenu kuanzia wiki jana, jana na siku ya leo, tunashukuru sana. Na iwapo ungependa kuungana pamoja na kikundi chetu cha WhatsApp, tafadhali kuna namba inapita hapo chini 0700 16 94 44. Nitumie ujumbe katika inbox na mimi nitakuwa na kuongeza katika WhatsApp group yetu. Wale watazamaji ambao tulianza hii show pamoja, wale mashabiki ambao walinisukuma sana kuanzisha kipindi hiki, nasema shukrani sana. Ukiona kipindi hiki kipo hewani, kuna baadhi ya mashabiki ambao wanakishikilia kama nguzo, na nawashukuru sana. Mungu azidi kuwabariki sana. Mashabiki wetu kutoka mataifa mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya, Amerika kote, maeneo ya Saudi Arabia, Qatar, Kuwait na leo tulipata shabiki mmoja. Zidi kubarikiwa na Mungu azidi kuwaongezea. Kumbuka kwamba mtazamaji, tunakuletea kipindi hiki kila siku kuanzia saa 3 usiku majira Afrika Mashariki hadi mida ya saa 5 majira Afrika Mashariki. Leo hii tumechelewa kidogo kwa sababu ya wakati, tumechelewa dakika 41 na tunashukuru sana kwa kuungana pamoja nasi. Mungu azidi kuwabariki. Nikubalie nikunje jamvi kuondoka hapa. Sijui mapastors wameenda wapi, wangetuombea leo hii. Mabishop wametoroka hewani, wangetuombea tumalize show, lakini nasema asante sana. Iwapo ungependa kutupiga jeki, iwapo ungependa kutupiga jeki, tafadhali tutashukuru sana. Show hii tunatumia data bundles, bado hatujapata wifi na tunataka kujenga studio mzuri na kununua cameras mzuri na vitu zingine. Iwapo Mungu amekuguza na umefaidika kutoka vipindi vyetu, unaweza ukatusupport na pesa yoyote ambayo Mungu atakubariki nayo. Hatuweki kiwango, 10,000, 20,000, 1,000, 1,100. Iwapo Mungu amekubariki, na tutatangaza hapa wazi hadharani kwamba fulani fulani ametupa pesa zake shilingi fulani na tutafanyia jambo hili. Mungu azidi kuwabariki. Kweni na usiku mwanana. Naitwa Rojamila aka Kaka Sungura. Tukutane kesho.